Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит, тыал араас сүмэтин хоһуйа туойаммыт, алгыстаах анаабытын эһиэхэ ыытабыт, үтүө хассыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Сэрэдэ күн үтүө хассыардатынан күндү көрөөччүлэрбитин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна дьэ хассыардааҥы күн чаҕылхай сардаҥаларынан эһиги күүс-уох ылаҥҥыт бүгүҥҥү күнү олус диэн үөрэ-көтө көрсүҥ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитэр компания саҥа күн биэриитэ бу хассыарданы үлэтин саҕалыыр. Бүгүн сэрэди күн хассыарда эһиэхэ сонун кэпсээн кэһиилээх үлэлии кэллибит. Эфиргэ саҥаран эрэбит Ньургуяна Ботуева уонна Роман Алексеев. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу хассыарда кыаллар табыллар буоллаҕына, хассыардаҥ олохут биримэтин биһиги ханаалбытын кытта хитимнээн диэн ыҥырыа этибит. Бүгүн олунньу тохсус күнэ, бүгүн аан дойду үрдүнэн стоматолог идэлээх дьон күннэринэн дьэ бука бары бу быраас идэлээх дьоҥҥо эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Итиэннэ бүгүн биһиги дойдубутугар Россияҕа гражданскай авиация күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу авиацияҕа сыһыаннаах биһи көрөөччүлэрбитин, бэтэрээннэри эһигини эмиэ биллэн турар бу күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бүгүн биһиэхэ бэлиэ күн. Бэлиэ күн тосхойдо, онон дьэ бу хасыардатын дьэ Саха сирин олохтоохторун сэргэхситэр саҥа күн биэрии бүгүн төрөөбүт күнэ буолартан хас сааһын туолбута буолуой? Хокуоннай 18 сааспытын туоллубут, онон 18 сыл анараа өттүгэр саҥа күн биэрии сахалыы таһарыта аан бастаан эпииргэ таххыбыта уонна бэлиэр 18 сыл устата тохтообокко күн бүгүн бу эһиэхэ сырдаттан биэрэн эпииргэ таххан кэллибит, онон бүгүн биһиги уонна эһиги күндү көрөөччүлэрбит бырааһынньыкпыт буолар. Онон дьэти курдук үөрүү көтүү үктэллээх биһиги бүгүн хассыардааҥы биэрибитин саҕалыыбыт. Билигин хассыардааҥы күн дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан бүгүн хассыарда 6 чаастааҕы туругунан Өрөсүркэбит киин улуустарыгар хассыарда 39 түөрдөн 2 күнүһүн 32-34 градус тымныы. Илин эҥэргэ бүгүн хассыарда 31-39 күнүһүн сүрбэ 6-30. Соҕур улуустарга бүгүн хассыарда хүрбаҕыс 32 күнүһүн сүрбэ 4 сүрбэ 5. Бүлүү бөлөх улуустарыгар хассыарда 33-37 күнүһүн сүрбэ 9-34. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн хассыарда 38 күнүһүн 36. Арҕаа улуустарга бүгүн хассыарда 37-31 күнүһүн 31 сүрбэ 8. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн хассыарда төрдүн хэтте 38 күнүһүн төрдүн 1 сүрбэ 6. Дьааҥыга бүгүн хассыарда төрдүн 3 төрдүн 1 күнүһүн 38 32. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн хассыарда 34-17, күнүһүн 31-17 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн хассыарда 6 чааска 35 градус тымныы диэн көрдөрөр салгын баттаҕын 766 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүндэҕэ 1 күүһүрэр түгэнигэр 3 метрэ түргэннээх үрэр тыаллаах буолуо. Күнүскү температура киин куоракка үрбэһэттэ сүрбэ 9 градус муҥутаан тымныы турара күүтүллэр. Өссө төгүл үтүө сэргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон билигин халлааммыт биллэ уһаан, дии күммүт уһуннук олох чаҕылхайдык көрөн, хас биирдии киһиэхэ оттон настырыанньата, сүргэтэ биллэн турар халлаан туругуттан эмиэ тутулуктаах. Хасырдаттан эһиги былааннаабыт дьыалаҕыт бүгүҥҥү күҥҥэ хайаан даҕаны олоххо киирдин, ситиһиилээх күн буоллун. Биллэн турар бүгүн эһиэхэ анаан биһиги эмиэ олус интэриэһинэй биэриини бэлэмнээтибит, онон кэлэр 2 час устата биһини кытта бииргэ буолуҥ диэбит, Өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан сюжеттары биэриэхпит уонна быһа холбонуллар скайпынан уонна студияҕа олорон атах тапсаларын эмиэ элбэҕи кэпсэтиэхпит, ырытыһыахпыт. Онтон билигин салгы биһиэхэ Хассыардааҥы сонуннар. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсарданан. Республикатааҕы медицина киинэ былааннамыт көрүүнү саҕалаата. Онон эпидемиологическай миэрэлэри тутуһан, бары салааҕа пациеннары стационарга ылаллар. Итиэннэ педиатрия киинин поликлиниката стационара урукку үлэ халыбыгар киирдэ. Онон нэһилиэнньэ регистратура, госуслуга порталын өҥө суруттаран медицина өҥөтүн толору туһанар кыахтанна. Маныаха төрдүн аҕыс час уһуннаах ПЦР анализ түмүгэ эрдинэр. Санатан эттэххэ, коронавирус күүскэ тарҕанан медицина киинин үлэтигэр 2 нэдиэлэ устата хааччах олохтоммута. Ол эрэн пульмонология, гастроэнтерология, кардиология, эндокринология салаатыгар өҥөнү оҥоруу тохтооботоҕо. Ото плановай көмө 2 неделя буолла кыратык тохтото сылдьыбыппыт. Ити ковид хаҕана. Билигин уже организациябытын бартын ыыттыбыт, обсерватор да бар, инфекционный да отделение бар, ол иһин плановай уже арыйан эрэбит. Онно оҕолор кыайан кэлбэт, оттон Подготовкаларыгар эгин биһи бэйэбит поликлиникабыт оҥоруон сөп, потому что куоракка холбор хирурдар эгин узкий специалисттар пока үлэлииликтэр курдук. Ага, ол иһин пока мы можем бэйэбит поликлиникабытыр анализ иһин баран хирург көрөн показаниятын иһин бартын туруоран плановайдары ылыахпытын сөп по записи предварительный. Ага. Экстренный көмө тохтообокко бара турар. Дьокуускайга Птицевод түөлбэтигэр үрдүк баттааһыннаах гаас утаҕын тардыыга үлэ күөстүү оргуйар. Сахатранснефтегаз компания биригээдэлэрэ 3 километр 700 метр усталаах турбаны ууруохтаахтар. Онно коррекционнай оскуола саҥа корпуһун хочуолунайа холбонуохтаах. Ону ааһан Покровскайдыыр суол уҥа-хаҥас өттүгэр турба гааһы аһарар кыаҕа үрдүөхтээх. Оччотугар бу эҥээр үгүс ыал дьиэтигэр күөх төлөн киириэҕэ. Онтон билигин газовиктар 2 километртэн тахса уһуннаах сири хастаран, балтараа километр гаа гаас турбатын уурдулар. Үлэ тохсунньу сүрбэ биир күнүттэн саҕаланан, былааннаахтык барар. Покровский тракт уҥа түтүгэр алта объект тутуллуохтаах. Алта улахан сети газораспределения высокого низкого давления диэн. Уопсайа бу Покровский тракт уҥа хаҥас өттүтүгэр үс ГРП тутуллуохтаах. Ону таһынан низкого давления туох газопроводтара быраҕаттааммыт биһи уопсайа 2 тыһыынча кэриҥэ ыалга возможность үөскэтиэхтээхпит. Билигин буоллаҕына 1,5 тыһыынча кэриҥэ уопсайа холбоон икки өттүтүгэр 1,5 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ туох отказ биэрэн олоробут. Давление тиийбэт сибээстээн. Өлүөнэ очуостара национальнай парка олунньу ый 19 күнүттэн туристическай кэми арыйар. Билигин саҥа тур сезоҥҥа бэлэм салҕанар, ыалдьыттар сылдьар ыллыктарын уонна көрөр сири ыраастаатылар. Хаартан уонна муустан оҥоһуктары чочуйаллар. Ыалдьыт дьиэтин оттоору мас бэлэмнээтилэр, итини таһынан Батамай Лабыдьа хайысханан очуостарга тиэрдэр массыына суолун анньыахтара. Бүлүү улууһун Бастакы Күүлэт нэһилиэгэр Олимпиада диэн ааттаах ынах төрөөтө. Ньирэйин Пекин диэн ааттаатылар. Сүөһү бэйэтэ 4 сыл анараа өттүгэр Кореяҕа буола турар Олимпиада кэмигэр төрөөбүтэ биллэр. Онтон ньирэйэ билигин Кытайга буола турар Олимпийскай оонньуулар кэмигэр күн сирин көрдө. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, сарсыардаттан эһиги күлэ-үөрэ уһуктун, чэгиэн чэбдик буолуҥ, билигин сарсыардааҥы сэрээккэ. Дорооболоруҥ, үүммүт үтүө күнүнэн бүгүҥҥү дьарыкпытын саҕалыахха, бүгүҥҥү упражнениябыт илиибитигэр. Бүгүҥҥү дьарыкпыт барыта олорон эрэ буолуоҕа. Илиибитин көтөхтүбүт, кэннигэр илдьэбит, иннигэр холбуубут, кэннигэр илдьэбит, холбуубут, лопаткабытынан үлэлиибит, иннигэр, кэннигэр, иннигэр. Хамсатабыт үчүгэйдик, чувствуйдуубут. Тыынабыт. Иннигэр холбоотубут, илин движениябыт, үөһээ, аллараа түһэрдибит, үөһээ илиибитин көннөрдүбүт, аллараа түһэрдибит, көннөрөбүт, түһэрэбит, илиибит эрэ хамсыыр, лопаткабытынан үлэлэтэбит, хомуйабыт, лопаткабытын хомуйабыт, таһаарабыт үөһээ, аллараа хомуйабыт, үөһээ таһаардыбыт. Билигин үһүс упражнениябыт, икки упражнениета холбуубут. Иннигэр, кэннигэр, үөһээ, иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Түһэрдибит, иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Билигин түргэтэтэбит. Иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Иннигэр, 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 кэннигэр, үөһээ. Арыый түргэнник. Дьэ, молодецтар. Билиҥҥи упражнениеҕа кыракый ыйааһын наада. Маннык кыракый гантель суох буоллаҕына, любой бытыыккаҕа уу кутан баран тутуоххутун сөп. Чэ, бардыбыт. Илиигитин көнөтүк туттугут. Туора иттигит, лопаткаҕа тимир үлэлиир. Туора иттигит, үчүгэйдик чувствуйдаан, тыыҥҥытын ылын, выдыхайдаан, лопаткатын чувствуйдаан, аһыллар, манна холбонор. Иккис упражнение илиигит үөһээ барда. Мантан аллара түһэрбэххит. Үөһээ таҕыста. Яаннаах уже кыратык арый-арый ыарахан курдук. Дэ, бүттүбүт. Мин кытта бииргэ буолбукутар махтал. Көссө кырлы. Қой, урут кыайбатаххын ситиһиэххин сөп. Бары дьаныаргын киллэрэн, бу күн элбэҕи оҥорор кыахтааххын. Үлэҕэ үөрэххэ көхтөөх буоларыҥ ирдэнэр. Оҕус, көһүппэтэх өттүгүттэн күндү бэлэх тутуоххун сөп. Ылсар дьыалаҕын долгуйбакка, ыгылыйбакка толордоххуна, барыта санаа хоту табыллыаҕа. Ис санааҥ тугу этэрин иһит, сүрэҕин сытар дьарыгар бириэмэҕин анаа. Игирэлэр, бүгүн үлэҕэ сыһыаннаах кэпсэтиилэри ыытарга үчүгэй күн. Барытын эрдэттэн былаанныырыҥ ордук. Доруобуйаны чэбдигирдэргэ үчүгэй кэм, өйгүн-санааҕын эмиэ сааһылан. Араак, кэккэ кыһалҕалар үөскүөхтэрин сөп. Ол эрэн маны түргэнник быһаарыаҥ. Бу күн кэлбит харчыны мээнэ бараама, уурун. Өр алтыспатах дьоҥҥун кытта сылаас сыһыаны олохтоо. Хахай, күн бастакы аҥаарыгар бэйэ бодоҕун тардына сырыт, кыраттан тымтыма, былааныҥ атын өттүгэр салаллыан сөп. Күн иккис аҥаарыгар туһалаах иһитиннэрии санааҕын көтөҕүөҕэ. Кыыс, ханна да ыксаама, күн маныга аҥаара былаанныырга уонна толкуйдуурга барсар. Урут өйдөөн көрбөтөххүн көрөн, бэйэҕэр уратыны арыйыаҥ. Чугас дьонуҥ өйөбүлэ күүскэр күүс эбэр. Ыйааһын. Айар дьоҕуруҥ үрдүк таһымҥа сылдьар, саҥа санаалары тобулуоҥ. Маны барытын олоххо киллэрэргэ ыксаама, итэҕэйэр дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Тус олоххор барыта кэрэ, соһуччу бэлэх тутуоххун сөп. Скорпион. Тулуурдаах буол, тоҕоостоох кэми кэтэс, ол сотору үүнүөҕэ. Дьону кытта уопсай тылы түргэнник булаҕын, эйиэхэ олус суолталаах саҥа доҕордоһуу саҕаланыан сөп. Охчут, урукку алхастаргын көннөрөргө түгэн көстүөҕэ. Хас да дьыаланы тэҥинэн оҥорор кыахтааххын. Барыта бэйэҥ илиигэр, онон санааҥ хоту баран ис. Чубукум, бу күн элбэх дьыаланы мүрү тутуоҥ. Уустук үлэттэн чаҕыйбаккын, түргэн быһаарыныы ылынаҕын. Бүгүн бэйэҕэр саҥаны, сонуну арыйыаххын сөп. Күрүлгэн, үлэ боппуруостарын дьүүллэһии ситиһиилээх буолуоҕа, харчыгын хаҥатар кыахтаныаҥ, бириэмэҕин халтайга бараама, тус соруктаргын былааннаа. Балыктар, бүгүн түргэн туттунуулаах буол, наһаа налыйыма, салайар үлэҕэ сылдьар буоллахха, тулуурдаах буол, улахан, сыаналаах малы-салы атыылаһарга үчүгэй күн. Үчүгэй сырдык, ыралаах, уонна былааннаах бу күнү көрсүк. Күнү көрсүк билигин биһиги кыракый тохтолго барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө да күлүтүү хасыырданан эһиэхэ эҕэрдэ буоллун, саҥа күн биэриини салгыы сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт реклама кэннэр киллэбит. Бүгүн олунньу тохсус күнэ, бүгүн аан дойду үрдүнэн стоматолог идэлээх быраастар бырааһынньыктара диэтибит, гражданскай авиация күнэ диэтибит уонна хасыырдааҥы саҥа күн биэрии бүгүн төрөөбүт, төрүттэммит күнэ. Онон дьэ сотору кэминэн бу саҥа күн туһунан олус диэн бэртээхэй сюжеты эһиэхэ бэлэмнээн турабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн оттон тиис быраастарын күнэ диэн эһиэхэ этэ биллэри турабыт. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан бүгүн эйгэ биэригэ кэпсэтии буолуоҕа. Ол курдук бүгүн эйгэ биэригэ эһиги тиис бу аҥаардас кэрэ кэрэ көстүү буолбатах, тиистэн бүтүн эт-сиин туруга эмиэ тутулуктааҕын биһиги билэбит. Олунньу 9 күнүгэр бүгүн эйгэ биэригэ бу тиис тула кэпсэтии буолуоҕа. Онтон билигин салгыы биһиги эһиэхэ тэттик ононнорбутун кэпсиибит, ону сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэрэ тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт, болҕойон көрүҥ уонна истиҥ. Вьетнам эдэр ыччата биир сыл иһигэр ол эбэтэр 365 күн туой буортан Бугатти массыынаны оҥороннор дьон аан дойду үрдүнэн үгүс дьону соһуттулар. Оннуттан бу эһиги көрө истэ олороо дьол курдук киһи сатаабата, саха сатаабата суох диэбит, онтон аан дойдуга дьэ бу курдук араас креативнай, ураты толкуйдаах, тобуллаҕас толкуйдаах, оннуттан илиилэригэр, тарбахтарыгар талааннаах дьон арааһы бары аяллар. Бу курдук Bugatti Chiron диэн массыынаны көрөгү курдук дьон эргэ туойтан кытары таҥан оҥоруохха сөп. Онон көрүҥнэрэ доҕоттор бу мотордаан хайаанча Мотору кытта бар. Манна олоппосторо уруула ис бу салонун иһэ барыта эмиэ туойтан оҥоһуллубут. Оҥоһуллубут дии. Дону билигин көрүҥнэрэ хайдах курдук. Үһүрэ сылдьарын. Ити курдук, онон той бор бар булларын киһи массына оҥостон эмиэ сүйдүөн сөп. Онон санаатын түһэрбэккэтигэр ыҥырабыт. Сөп, салгыы барабыт билигин биһиги Калифорнияҕа тиийэбит. Онно буоллаҕына Калифорния олохтооҕо колибри чыычааҕы илиититтэн аһатар эбит. Ол туһунан эмиэ бу дьон сэргэ интернеккэ сүрдээх элбэҕи кэпсэтэр, ырытыһар. Гектор диэн ааттаах бу чыычаах кэлэн күннэтэ бу курдук түннүк аттыгар көтө сылдьан аһын күүтэр эбит, онно бу курдук дьэ илииттэн аһыыр эбит дьэ. Наһаа үчүгэй буолбатах да. Күн ахсын бу курдук кэлэн маннык ити курдук кыракый иһиттэн бэйэтин быычыкаайык тумсутунан киирэн аһын сиир эбит. Дьоттон бу соторутааҕа да Москваҕа метроҕа мааската суох айаннааччыны көрөн турардаахтар сөп. Онуоха дьэ кини кимий? Ол ону бу көрөбүт. Альпако диэн кыыл хаһаайкатын кытта аҕыйах станция айаннаан дьону аһара диэн бэккэ соһуппут даҕаны, сэргэхсиппит даҕаны, онутун интернет ситимигэр көрбүккүт көрбүт эмиэ буолуоххутун сөп. Онон дьоттон биһиги күннээҕи олохпутугар Сахабыт сиригэр даҕаны инник бу сэдэх даҕаны кыыллар көстөн ааһаллар диэн. Онтон түгэн элбэх. Деди курдук тэттик хонуннарбыт манан түмүктэнэллэр Калифорния, Вьетнам уонна Москва иһирдэриттэн хонуннар иһиэхэ бүгүн күндү көрөөччүлэрбит үллэһиннибит. Онтон эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт эмиэ сойбот сонун кэһиленин диэн биһиги этэ баҕара хаалабыт. Саха телевидениетын саамай эрдэ турар үлэһиттэрэ саҥа күн биэрии 18 сааһын бүгүн тору-томточчу туолла. Бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ, истиэххэ уонна эҕэрдэлэргитин ыыта олорооруҥ. Бэнидиэнниктэн субуотаҕа дылы күн ахсын 18 сыл устата саҥа күн биэрии быһа эфирга Саха сирин уһугуннарар. Манна сонуннар, күн-дьыл туруга, экспертэр туһалаах сүбэлэрэ, республикаҕа буола турар тэрээһиннэр, доруобуйа, спорт, ыллам-ырыа, үөрэх эйгэтэ, онтон да атын араас хабааннаах теманы быыстала суох кэпсиир, көрдөрөр саҥа күн. Риэлтор үлэтин туһунан кэпсиибит. 18 сыл диэн бу телевизионнайынан ыллахына олус өр кэм буолар. Биэрии бу маннык уһун үйэлэниитэ мин санаабар отот кистэлэҥэ. 18 сыллар тухары редакция үлэһиттэрэ, хас даҕаны көлүөнэ үлэһиттэрэ бары биир дьиэ кэргэн курдук тутуһан, доҕордоһон, олус айымньылаахтык, күнүһү күнүс диэн, түүнү түүн диэн аахсыбаккалар, отон этэргэ дылы били утуйар ууларын даҕаны умнан, аһыыр астарын да умнан туран дьэ олус бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ, сүүрбүттэрэ, көппүттэрэ, булбуттара, талбыттара буолар дии саныыбын. Дэлэҕэ даҕанан ВК-ҕа этиэхтэрэ да бу эн саҥа күн редакциятыгар үлэлээбит буоллахына телевидение оскуолатын ааспыккын диэн буолар. Саҥа күн бүтүн Россиятааҕы ТФ регион күрэх финалиһа саамай үрдүк рейтингнаах биэриилэртэн биир бастыҥнара буолар. Биэриигэ кэккэ уларыйыылар бааллар, биллэн турар ол көрөөччү туһугар буолар. Ким эрэ сөбүлүүр, ким эрэ хом саныыр. Холобур, билигин сарсыарда 7 чаастан 9 чааска диэри тахсабыт. Бу күннэргэ биһиги тахсар бириэмэбит уларыйда, ол даҕаны буоллар биһигини көрөөччүлэрбит сүтэрбэккэлэ көрө олороллор, онон киһи үөрэрэ бар, саҥа күн рейтинга бу сылтан сыл үрдээн иһэр. Биир сиргэ турбаппыт олох сайдыытынан тэҥҥэ хардыылаан социальнай ситимнэргэ уонна Ютубка итиэннэ Инстаграмҥа баарбыт. Ютубка биэриилэри үгүс киһи дойду хайа баҕар муннугар сылдьан көрөр кыахтаах. Онтон Инстаграмҥа бэлиэ күннэргэ күрэхтэри ыытан үгүс көрөөччүгэ бэлэх биэрэбит. Кэлэн иһэр тапталлаахтар күннэрин көрсө таптал баар диэн күрэххэ кыттыыны ылыаххытын сөп. Өссө даҕаны саҥа күн биэрии биһиги республика олохтоохторун дьиэлэригэр күөх экран нөҥүө кэлэн үөрүүнү, араас үчүгэй сонуннары, ырыалары, интириэһинэй ыалдьыттары өссө даҕаны бэлэхтии, билиһиннэрэ туруоҕа. Үлэлии сылдьар үлэлээбит биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлиибит, онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит, эһиэхэ эрэ анаан үлэлиибит. Онон күн ахсын биһигини кытта тэҥҥэ уһуктун. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Андрей Секретов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэр биди курдук араас сылларга үлэлээн ааспыт эһиги таптаан, сөбүлээн көрөр ыытааччыларгытын, эмиэ ахта-санаа көрдөрөн аастыбыт бу Дьулуй Сомонов бүгүн материалыгар эһиги көрдүгүт, билистигит. Өссө төгүл бит күндү көрөөччүлэрбитин эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Бу эһиги баар буолан эһиэхэ анаан биһиги хасыыр дахсын сонун кэпсээн киһилээх эпригэ кэлэммит кэпсэтэр эпирге тахар буоллахпыт. Оннук көрөөччүлээх буолан, оттон биэри үйэлээх буолар де. Билигин салгыы биһиги Ньурба улууһугар тиийэбит, көһө сылдьар медицинскэй комплекс үлэтэ саҕалаата. Бу туһунан билигин дьэ сиһилии кэпсэтиэхпит, билиэхпит. Биһини кытта скайпынан сибээскэ бар Ньурба улууһун аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев. Алексей Михайлович, үтүө сарсыарда буоллун. Үтүө сарсыарданан. Дэди курдук этэн аастыбыт, бу анал медицинскэй тэрилинэн хааччыллыбыт КАМАЗ бу эһиги улуускутугар нэһилиэктэринэн айаҥҥа турунаары сылдьар диэн ити туһунан баһааста кэпсиэххит. Тан биһиэхэ көһө сылдьар медицинскэй пункт хаҥа дьылын кэлбитэ. Бу национальнай проегынан, доруобуйа харыстабылынан нөҥүө биһиги бу ый төрдүс күнүгэр Ньурба куоракка икки точкаҕа үлэлэттибит. Убайаан микрорайонугар уонна энергетикка, Амакинкаҕа. Оннотон бэйэтин туһалааҕын көрдөрдө. Бастакы күҥҥэ 100-тэн тахха киһини көрдө. Ол иһигэр 24 положительный анализтаах. Уонна бу барыта компьютер, электроннай, манна Оны сэргэ биһиги бу нэдиэлэҕэ Маалыкай курсаты ыраах нэһилиэктэрбитин ыыттыбыт. Оннотон диспансеризация чэрчитинэн дьоннору бу анализтан эрэ ураты эмиэ көрдүлэр. Онон маннык бу национальный проегынан улуустарга көһө сылдьар маннык кэлбит үчүгэй. Ону биһи дополнительно оройуон бюджетыттан быйылгы сылга дополнительно өссө эбэн биэрикпит диибит медицинское оборудованиеннан. Оннотон бу маннык ыраастатар нэһилиэктэрбитигэр маннык сылдьаллара туһалаах диэн дьон да бэлиэтиир, онтон специалистар эмиэ. Билигин уопсайа хас массыынанник үлэлии сылдьарый? Республика үрдүгэр 14 кэлбитэ. Ол иһигэр биһиэхэ Ньурба оройуона кэллэ. Онтон мин санаабар маннык передвижной билиҥҥи бириэмэҕэ бу барыларыгар да баара буллар үчүгэй буолуо этэ диэн. Дьон сэргэ нэһилиэнньэ ханаата хайдаҕый? Сайаапкаларын биэрэллэр дуо? Итиннэ тон нэһилиэнньэ баҕата элбэх. Бүгүҥҥү күн туругунан онтон бу омикрон штаммынан онтон дьон чэпчэкитик ыалдьар. Ону ону даҕаны статистика да кэрэһэлиир. Холобура билигин бүгүҥҥү күн туругунан биһиэхэ 33 киһи эрэ стационарга балыыһаҕа ковид отделение эмтэнэр, уонна үксэ амбулаторнай. Ол иһин маннык бу дьон симптомнаах буоллахтарына бу маннык передвижной пууннарга түргэнник холобура кэлэн поликлиникаҕа уочараттаабаккалар сылдьыахтарын сөп эбит. Онон ити наһаа табыгастаах ньыма. Үлэни чэпчэтэр буоллаҕа дии. Оннуттан бу ыарыы үөскүөҕүттэн бу муҥутуур чыпчаалыгар даҕаны тиийиитигэр волонтердар олус күүскэ көмөлөһөллөр диэн истибиппит. Да, оттон биһиги бу этэҥҥэ маннык ковиднай пандемиянан үһүс сылбытын улууска үлэлэһэ олоробут. Мин түөрт тугу бэлиэтиэм этэ бастатан туран биһиги былырыын Ньурбабыт киинигэр куоракка ПЦР бактериологическай лаборатория аһан турабыт. Ол иһин буоллаҕына ПЦР Дьокуускайга ыппаппыт. Манна биһиги лабораннарбыт күҥҥэ иккилии, үстүү сменаннан бу ПЦР манна сразу таһаарабыт. Аны эргэ 166 волонтер үлэлиир бу ыарыы туруоҕуттан. Онон те волонтердар буор босхо ис сүрэхтэриттэн хорсун быһыылаах бэйдэр ыччаттар үлэлиилэртэн биһи махтанабыт. Онон ти волонтердарга ото биһи махталлаахпыт. Ол гынан баран балаһыанньа этэҥҥэ буоларын сибээстээн биһи бүгүҥҥүттэн волонтерскай хамсааһыны пока тохтотон эрэбит. Онон бу түгэннэн туһанаммын туох баар республика волонтердарыгар, хорсун ханаалаах эдэр ыччаттарбытыгар, уонна ол иһигэр бэйэм дойдум эдэр ыччаттарыгар махталбын тиэрдэбин. Хөп, Алексей Михайлович, манна WhatsApp-ка ыйытыы кэлэр Ньурба нэһилиэгин Ньурба нэһилиэктэргэ бартыгар сылдьар дуу, ыраах ытар Хорулаҕа кэлиэ дуу диэн буоруйбуттар. Та итиннэ була билигин былаан быһыытынан манна медицинскэй өҥөнү биэрэргэ профилактическай осмотрдары уонуттан диспансеризацияҕа нэһилиэнньэни оҥорбут туһаттан ити Хорула өттүгэр, Марха куустаты бар диэхтэр. Аха, уонна дьэ бу колл-центр эмиэ олох күүстээхтик үлэтин ыытар отто бары биир уопсай хамаанда буолар буоллахтара дии. Да, ити биһиги 120 сыллаахха тэрийэн турабыт манна оройуоҥҥа колл-центр диэн дьон сэргэ оттон муунтуйар, элбэх боппуруоһу биэрэр. Манна биһиги библиотечнай ситим үлэһиттерин Кинилэр көмөлөрүнэн уонна медицинскэй үлэһит баар буолан бу круглосуточно үлэлииллэр. Онон мин санаа билигин күҥҥэ чордун биоһон киирэр бу намыраан, онтон ол ыарыы элбэх бириэмэтигэр бу күҥҥэ наһаа элбэх 100 чордон 100 биоһон вопрос киирэр этэ. Онон колл-центр бээтин туһалааҕын бу көрдөрдө. Хөп, мақтанабыт оноттон түмүккэ биир жоңор харгагар баҕар этилэҕин болу. Аттан күндү сахам сирин дьонугар сэргэтигэр уоннаттан бэйэм улууһум биир дойдулаахтар бар. Басатан туран быыры ханнадаан хүппэтэ. Биһиги оттон харыстаныахтаахпыт. Биһи басатан туран оҕолорбутун харыстыахтаахпыт. Аҕам хаастаах дьоннорбутун харыстыахтаахпыт. Оноттон маннык бу билиҥҥи дьаһаллар, билиҥҥи хааччахтыырар олохпут биир көстүүтэ буолла быһыылаах. Онон оттон бэйэбитин харыстанан, уонна доруобуйабытын көрүнэ сылдьыаххайыҥ. Онуттан наһаа ыараханнык ыалдьыбыт дьоннорбутугар биһиги оройуон халатата быйылгы сылга үп-харчы көрөммүт, бу чөлүгэр түһэрэр үлэлэргэ күүскэ үлэлэһэн эрэбит. Онон оттон группаннан биһи дьоннорбутун бу Кисловодскайынан, Подмосковьенан ыытаары оттон билигин киннэммит оройуон балыһын үллэһэн дьабыт. Алексей Михайловичка махтанабыт, онуттан чөл туругу, этэҥҥэ буолуну таһаарылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Ма махтал. Күндү көрөөччүлэр билди курдук киэҥ Ньурбаты кириттэн аҕа баһылык кытта биһиги Алексей Михайлович Иннокентьевы кытта кэпсэттибит. Билигин биһиги бэт кылгас тохтобулга барыахпыт. WhatsApp-пыт нөмер санатыахха. Аҕыс 94 279 сүрбэкки 62 нөмерге же илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин уонна хаартыскаларгытын ыыталарарык. Биллэн турар бүгүн сэрэдэ, онон бэт соторуннан үгэскэ кубулуйан юрист сүбэтэ диэн бар буолуоҕа. Тихондар Минутов бүгүн эһиэхэ эмиэ онун кэпсээн кэһилээх киирэн кэлиэҕэ. Онон биһини кытта салгыы бииргэ болуҥ диэн ыҥырабыт, суруктаргытын суруйуҥ, уонна биһини сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Кылгас рекламаҕа тохтоон аһыахха көрсүөхпүт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит сарсыардаттан сырдык араһына аһыгын арыаллаатын, үөрү кыымойуммут күннүн сүрэх айсандардын диэн эһиэхэ бу хасыарда бағанаабытын этебит. Уонна хасыардаттан эһи дьиэҕитигэр олох үтүө, сырдык, кэрэ эрэ сонуннар кэлэ турдуннар, хасыардаттан ыксаабаккаҕыт бэттиэн холкутук бу күнү көрсүҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. WhatsApp илдьиттэргитин ыыта олорорун диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн күнүскү эйгэ биэриигэ биһиги бу стоматологтар бырааһынньыктаргар аналлаах биэриини кэпсиэхпит, ону кэпсиэхтэрэ. Ол курдук тиис бу аҥаардас кэрэ көстүүрэ буолбатах, тиистэн бүтүн эт-сиин туруга эмиэ тутулуктаах. Бүгүн эйгэ биэрии доруобуйаҕын аллаах таһаарыытыгар тиискэ сыһыаннаах быраастар сүбэлэрин амаларын көрөрүҥ. Тиис протез оҥотторуутугар социальнай гарантияларынан кимнээх хайдах туһаныахтарын сөбүй, бу туһунан дьэ анал специалисттэр аһаҕас эпииргэ күнүс кэлэн ыалдьыттыахтара уонна бу WhatsApp илдьитинүҥү эһиги биллэн турар тута ыйытыыларгытыгар хоруйдары ылалороххут. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биир биһиги хономмутун үллэстиэтибит, биһиги бу биэриибит саҥа күн биэрии көрөөччүлэрбитигэр анаан тапталлаахтар күннэрин көрсө күрэс биллэрэбит. Ол курдук Инстаграм сирэйбитигэр утро НВК Саха диэн сирэйгэ эһиги бу курдук тапталаахытын кытта таптыыр киһин кытта түспүт саамай табылыт хаартыскаҕын олунньу 12 күнүгэр диэри ыыт оччотугар эн бу куоластааһын түмүгүн бастыҥ бэлэхтэри ылыаххыт. Бу курдук бэлиэр биһиги көрөөччүлэрбит хаартыскаларын үллэстэллэр. Манна бу көрөбү курдук эдэрдиин эмэнниин бука бары үллэстэллэр эбит сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги таптыыр киһитин кытта түспүт табыллыбыт хаартыскаҕытын бу утро НВК Саха диэн биһиги биэриибит сирэйигэр Инстаграмҥа суруктаан ыытыаххытын сөп буолуоҕа. Таптаһар сүрэхтэр онон дьэ олунньу 14 күнүн долгуйа кэтэһэ сылдьар буолуохтаахтар. Ону хотон таптыыр киһигитигэр ити курдук кыракый да буоллар үөрүүнү бэлэхтээриҥ бу күрэскэ кыттан холонон көрүҥ диэн Көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр кэлэллэр, олору ааҕыахха. Саҥа күнүнэн, саҥа күн уонаҕа сааскын туолбуккунан эҕэрдэ диэн көрөөччүбүт эҕэрдэлиир, махтанабыт. Итиэннэ бу эҕэрдэнэн иһиттэрэн Өлүөхүмэ оройуонугар Куйду күөл линиятыгар олорор бииргэ төрөөбүт бырааппын, убайбын Габышев Григорий Федоровиһы 69 сааһын туолар күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Намтан эдьиийиҥ Мария, балтыҥ Надежда диэн бу эҕэрдэлэрин ыыталлар. Уус Алдан Тандатыгар олорор дьүөгэбитин Новгородова Анна Николаевнаны ньуудукпутун бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, дьолу-соргуну эҕэрдэни кытта Иннокентий, Семен, Татьяна Тордуяновтар, Бороҕонтон Мария Третьякова оҕолоро уонна сиэннэрэ илдьиттэрин ыыталлар. Билигин биһиги сарсыардааҥы сонуну көрүөххэ. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Бырабыыталыстыбаҕа ойуур баһаарын утары үлэҕэ анаммыт улуустары кытта кыттыгас мунньах буолла. Чуолаан Нам, Кэбээйи, Хаҥалас уонна Горнай улууһун дьаһалтата кытыннылар. Мунньаҕы республика бастакы вице-премьерэ Дмитрий Садовников иилээн саҕалаан ыытта. Кинилэр быйылгы баһаардарга бэлэм хайдаҕын, ону тэҥэ улуустары уоту умулларар оборудованиенан, техниканан хааччыйыыны, кадрдары булууну дьүүллэстилэр. Ону сэргэ мунньахха үлэһиттэр эрдэттэн медицинскэй көрүүнү ааһыахтаахтар диэн тоһоҕолоон эттилэр. Республика районнарын алта зонаҕа араарбыппыт. Ол курдук центральная зона, соҕуруу, арҕаа Заречнай зонаҕа уонна икки Арктика зонатыгар, бастакы икки зоналарга. Итиннэ сиэттэрэн биһиги бүгүн центральная зонаны иһиттибит. Бу докладка биһиги Сенат Саха Республикатын районнары бары комплекснай былааннарын толорбуттар. Республикаҕа сүрбэ суола 113 учаастагар сырыы көҥүллэннэ. Ол иһигэр 5 муус суола киирсэр. Кыһыҥҥы суол Саха сиригэр күн-дьыл туругуттан көрөн быһа холоон алта ыйааҕас буолар. Манна үс тоннуттан саҕалаан Тюрдаҥҥа тиийэ ыйааһыннаах транспорт сылдьар. Аан бастакынан сэтинньигэ Халымай Дигир улуустарыгар кыһыҥҥы суол арыллар. Бу күннэргэ Уус Майа улууһугар Билкэчи туһаайытынан икки учаастакка сырыы көҥүллэннэ. Сонун салгыбын хотугу аҕыйах ахсааннаах омук бэрэстэбиитэллэригэр анал электроннай реестргэ олоҕуран социальнай биэнсийэнэн аныахтара. Онон биэнсийэ фондатыгар киһи бэйэтэ тиийэрэ наадата суох буолла. Быраабыла олоххо киирдэ. Хоту өбүгэлэрин сиригэр олорор аҕыйах ахсааннаах омукка киирсэр киһи биэһин биэһин, дьахтар биэһинин туоллаҕына маннык социальнай биэнсийэлэр бырааптаах. Эрдэ саҥа быраабыла киириэн иннинэ дьон пенсия фондатын территориятааҕы салаатыгар булгуччу кэлэн докумуонун биэрэрэ. АЛРОСА компания хостообут бөдөҥ алмааһыгар социалистическай үлэ геройа Елизавета Бурцева аатын иҥэрдилэр. Елизавета Бурцева 1913 сыллаахха Уус Алдан Курбуһах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Үлэтин хамнаһын дояркаттан саҕалаабыта, ол кэннэ биригэдьииринэн ферма сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Үлэлиир сылларын тухары үгүс үрүҥ илгэн үрүлүппүтэ, сүөһү өлүүтүн аччаппыта. Биир сүөһүттэн 2357 литрэ үүтү ыабыта. 1957 сыллаахха социалистическай үлэ геройа үрдүк ааты ситиспитэ. Республика бастыҥ доярката аат хаһаайката буолар. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр спорт бэтэрээнэ Петр Аргунов, оҕо спортивнай оскуолатын тренера Аркадий Васильев уонна хайыһардьыт сүүрүк Мария Семенова Чыпчаал стадиоҥҥа, ипподромҥа уонна Маатта үрэх устун нэһилиэнньэҕэ анаан киэҥ-куоҥ хайыһар суолун үктээтилэр. Сылаас күҥҥэ сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайарга уонна доруобуйаны бөҕөргөтөргө диэн 7-8 бураанынан икки күн үлэлээтилэр. Хайыһар суолун уһуна 6-7 биэрэстэ буолла. Аныгы оҕолор ити компьютерга олороллор дии. Компьютерга мин сиэннэрдээхпин. Ол иһин буоллаҕына бу оҕолор тэйиэхтэрин наада. Мин бу уруккаттан маны үктэтэбин, ону буоллаҕына оттон сороҕор бу тибиигин кэллэ типтэрэн кэбиһэллэр. Оҕолор даҕаны, дьон да тахсыбакка, онтуган били көрөргө куһаҕан. Онон билигин буоллаати оҕолор тэйиэхтэрин наада холобура. Бу манна ийэлэрин, аҕаларын, убайдарын, эдьиийдэрин кытта кэлэн бу баччаллахха киэн коньковайга бу буоллаҕына ити Аркадий үктээбит тугу эти туоҕунан суол бу туох киэнэ классическай хаамыы киэнэ итиннэ өссө манан туох соһуохтаахпыт эмиэ били аныгы классическай туох хаамыы киэнэ. Соломмут итинник көрсүөххэ диэри. Кэргэммин, коллегаларбын, доҕотторбун уонна чурапчылары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын бары үчүгэйи, үлэлэри ситиһиини уонна доруобуйаны баҕарабын. Чугас дьоммун Дээрийэҕэ дьоннорбор привет. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Кэлэр күҥҥүт ситиилээх буоллун. Онно дьоҥҥо-сэргэҕэ барыытыгар доруобуйаны. Мин олохтоохторун Хүдьүкээн нэһилиэгин хаҥ үймүт күннэн итиистиҥ эҕэрдэ, ситиһиилээх таһаарылаах күнү, доруобуй буолун. Бу саҥа күнүн эҕэрдэлиибин маамабын, эбээбин улаханнык таптыыбын иһитини иккиэҥҥитин барыта үчүгэй буоллун. Саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин ийэбин, аҕабын уонна чугас дьоннорбун. Баҕарарым диэн доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ уонна саамай үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Бу саҥа күнүнэн дьоннорбун эҕэрдэлиибин. Эбээбэр улахан махтал биэрэхпин барабын. Мамабар эҕэрдэ ыытыам этэ уонна эһэлээх эһэлээхпэр уонна эбээбэр эмиэ. Конечно, куорат олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ. Билэр дьоммор, чугас дьоммор, аймахтарбар, табаарыстарбар, атастарбар, доҕотторбор, үлэһиттэрбэр диэххэ. Здоровый дьоллоох буолуҥ, ыалдьымаҥ. Чахчы даҕаны доруобай дьоллоох буолуҥ, чөл-чэгиэн сылдьыҥ күндү биһи көрөөччүлэрбит. Ити курдук биһиги корреспондеммит Дьокуускай куоракатактан саҥа күнүнэн дьонтон эргэттэн эҕэрдэлэрин ылла. Ити курдук эһиги чугас дьоҥҥутугар, аймахтаргытыгар, доҕотторгутугар сарсыардаттан үтүө тылгытын, санааҕытын элбэхтэ кинилэргэ аһаҕастык эти кэпсии сылдьыҥ оччоҕуна биллэн турар кинилэр сарсыардаттан кынаттанан бу күнү наһаа үчүгэйдик көрсүөхтэрэ, атаарыахтара. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы биһиги сюжеттарбытыгар киириэбит. Ол курдук Таатта төрүт олохтоохторо Анна Николаевна, Иван Иванович Унаровтар бэйэлэрин олохторунан үлэлэринэн эдэрдэргэ холобур буолар дьон. Аҕыс биэс уонна аҕыс саастарыгар үктэммит ытык кырдьаҕастар саха төрүт аһын аһаан, айылҕалыын алтыһан, хам-хаадьа олорбокко хамсаан-имсээн хас үүнэр саҥа күнтэн кинилэр үөрүүнү сомсоллор. Кинилэр тустарынан корреспондеммыт бэлэмнээбит сюжетын көрдөрөбүт. Таатта ытык кырдьаҕастара Анна Николаевна Уйбаан Уйбаанабыс Унаараптар биир олоҕунан олорор 62 сылларын усталаах туоратыгар хас биирдии үүнэр саҥа күннэрин үөрэ-көтө көрсөллөр. Оҕо саастарын сэрии ыар сылларыгар холкуос бүппэт үлэтин үмүрүтүүгэ аһарбыт, күөгэйэр күннэригэр барыны бары кыайар-хотор саастарыгар үлэни өрө тутан атаарбыт дьон билигин даҕаны быар куустан олорбокко, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстэһэр, үчүгэйтэн кыра оҕолуу истиҥник үөрэр майгылаахтар. Анна Николаевна хас эмэ сылтан бэттэх чаанньыктары мунньар идэлэнэн, билигин коллекциятыгар 70 араас бэйэлээх чаанньык ааҕыллар. Мин оҕо эрдэхпинэ биир эмэ үрүҥ чаанньык баар буоллаҕына, чаас таас чаанньык баар буол алдьанан хааллаҕына, ньалбаннан ол дэлби үүйэн баран дьэ ол биһи онно да ымсыырар буоларбыт. Биһиэнэ наар биһи дьарыҥы дьон гэнэ тимир чаанньык буолааччы. Онон бу чаанньыктары мунньабын. Коллекционербын. Германияттан тиийэ бааллар, Кытайтан тиийэ бааллар, бу Турцияттан кытары кэлэн турар, Москваттан кэлэн тураллар. Те ол курдук Польшаттан тиийэ бааллар. Бу оҕолорум, сиэннэрим, аймахтарым бардахтарына кэллэхтэринэ кэһиилэрин аҕалааччылар. Уонна туох даҕаны киһи үөрэр, мунньан мунньан бу мээлэрэ мунньуу буолбатах, бу дьону сэргэни кытары хуруйсар арыйа эдэрим буоллар, омугу да кытары хуруйса олоруохпун сөп этэ. Унаараптар үйэлээх саастарыгар бүттүүн дьиэ кэргэнинэн сир асчыттарынан, булчуттарынан, үүнээйини хото үүннэрэр оҕуруотчуттарынан биллэллэр. Дэлэҕэ даҕаны Анна Николаевна бэйэтэ санаатыттан түөрт сүүстэн саҕалаан түөрт тыһыынчаҕа тиийэ сибэкки араскытын тартаран, түөлбэбит кэрэ бэлиэ сирдэрин сибэккинэн симиэ дуо. Аҕам саастаах кэргэнниилэр билигин эмиэ олорор уопсай дьиэлэрин таһыгар сайын аайы сибэкки үүннэрэр үтүө үгэстээхтэр. Ыал ийэтэ, эбэтэ бу сири-уоту бүтүннүү тилийэ тэнийбит дьаҥ-дьаһах кэмигэр хайдах туттуохха-хаптыахха, харыстаныахха диэн ыйытыыга сүбэлэрин үллэһиннэ. Быалларга дөссө күүскэ оҥороммун отут төрдөн төдөн биэс мүнүүтэ тиийэ хирээккэлиим хас сарсыарда Хирээккэлээбэтэхпинэ олох кыайан хамсыы охтубут буолабын. Хирээккэлээтим даҕаны төһө даҕаны көһүйэн турбут буоллаххына сонно тута барыта ааһан кэлэр. Уонна тымныы уунан нархуннар иккиэн. Билигин пока тохтуу сылдьабыт. Аҕабыт эпэрээсилэммитэ, ол иһин тохтуу сылдьа, онтуга аастаҕына эмиэ хуунуоҕа. Мин эмиэ кыратык тохтуу сылдьабын. Онтон сарсыарда аайы аһылыкка күөччэх, сүөгэй күөччэх сүөгэйинэн Йогурт, творог, овсянка хааһы, эбэтэр манна хааһы иибит. Ону таһынан сылаас үүттээх чэй. Остуолбутугар куруутун биһиэхэҕэ адьас миэхэ куруутун куруутун үйэм тухары лук итиччэтэ лугу уонна чеснок баар буол чесногу кырбаан баран бөлүһэҕэ иһиккэ ууран кэбиһэрдэлээхпин. Аһылыккытын кытаатыҥ, оҕолоргутун харыстааҥ. Дьыл кэминэн көрөн, үчүгэйдик таҥыннаран, көрөн-истэн, үчүгэй иҥэмтэлээх аһынан аһатан, дойдугут этинэн, этинэн, үүтүнэн, үрүҥ аһынан, отонунан, кыһыннары-сайыннары онон оҕолоргутун аһатар буолуҥ. Биһи былырыын ыарыы турбутугар быырпах оҥостон наада иһэр этибит. Быйыл буоллаҕына быырпаҕа кыһыҥҥы тохсунньу да иһэн бараммын билигин үөрэ отун отун оҕолорбут даҕалан биэттэрэ. Ол онон үөрэ оҥостон иһэ олоробут. Бу барыта мөһыныахпар доруобуйа наһаа күүстээх туһалаах быһылаах. Онон бука бары оҕолорбутун инники инники күөҥҥэ тутаммыт чөл доруобай олоруоххайын диэн барыгытыгар барыгытыттан көрдөһөбүн. Өрүү сэргэх кэпсээннээх ыалдьытымсах саха сайдам ыалыгар унаараптарга эргиччи этэҥҥэ буолууну, төгүрүччү дьоллоох түгэннэри, саҥа күн тосхойор бастыҥ үөрүүлэрин баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Таатта кэриспэндиэннэр кэлигэлэрбит курдук ытык дьон аҕам хастаах биһиги биир дойдулаахтарбыт туһунан сюжеты бэлэмнээн таһаардылар, кинилэргэ махтанабыт. Сөп дьэ уонна билигин эрэллээх көрөөччүлэргэ саҥа күнү көтүппэккэ уонна уонаҕыс сыл тухары эһиги олох быстыспакка да көрбүт, кэтээбит буоллаххытына эһиэхэ билигин биһиги ыйытыылаах турабыт, ол ыйытыыны биэриэххэ. Билигин биһиги эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит экраҥҥытыгар хаартыска көрдөрүөхпүт. Уонна эһигиттэн биири ыйытыатыбыт бу ким ханнык ыытааччы биһиги сирэйин кистээтибитий? Ону эһиги таайыахтааххыт, хаарысканы бу кэлэн көрдөрөбүт да баһаалыста. Дьэ, биллэн турар, уонаҕа сыл устата үгүс элбэх биһиги биир дойдулаахтарбыт, кэлиэгэлэрбит үлэлээн ааспыттара, биллэн турар манна бу Эдуард Рудых булун Олег Колесов, Анна Кириллина, онтон даҕаны үгүстэр, манна бу эһиги көрөҕөт, онтон бу кими ханнык ыытааччыны биһиги смайлик ырайгар туруоран кистээтибити, эһиги эппиэттэргитин күүтэбит, биһиги WhatsApp-пытыгар хоруйдары суруйан ыытыҥ 8 9 14 279 22 62 нөмірге. Аха, дьэ, билигин оттон чэпчэтиилэри эрдэ биэрбэппит, хоруйдаргытын ыыта олорорум, дьэ, ханнык эрбэртэ эбитий. Хэп. Онтон дьэ сотору кэминэн биһиги өрөбүл күммүтүгэр төрөөбүт төрүт тылбытын, төрөөбүт күнүн бэлиэтиир күммүт чугаһаата. Онуоха дьэ ийэ тыл күнүгэр анаан Олоҥхо театрын артыыстара, үлэһиттэрэ оҕолорго күн эрэли уонна бэйбэрикээн эмээхсин диэн куукуланнан испиктээхтэри онлайн көрдөрөөрү бэлэмнии сылдьаллар. Олунньу ый 12 күнүгэр диэри көрдөрүөхтэрэ. Аха, билеттер Олоҥхо театрын сайтыгар атыыланаллар билигин сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Үйэлэри уордаан кэлбит саха омук биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйа иитэр үөрэтэ суолтата аныгы үйэҕэ кытта көдьүүстээх. Манна айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы, дьүһүн кубулунуу, албын-көлдьүн майгы кэпсэнэр. Биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсиммит туох теневой били туохха экран через таҥас нөҥүө маннык күлүк түһэрэммит көрдөрөбүт. Туга буоллаҕына основата били китайскай теневой туохтан театртан ылбыппыт хэп идеятын. Бу курдук планшетнай куклаларынан туохха хыанаҕа оонньообуппутун видеоҕа устан бараммыт таһаарабыт. Бу маннык куклаларын холобур туойтарабыт, хамнатабыт диэби курдук. Норуот тылынан уус-уран айымньылара саха тылын баайын, сүөгэйин сүмэтин, омукпут муудараһын, төрүт үгэһин көрдөрөллөр. Күн эрэл олоҥхо маҥнайгытын 2015 сыллаахха турбута. Бу кэмтэн ыла театр артыыстара үгүс дьааһылаларга, оскуолаларга саха сирин улуустарын кэрийэ сылдьан, куукуланан испиктээкили дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн, көрөөччү үрдүк биһирэбилин ылаллар. Спектакльи оонньуурбутугар биһиэхэ 2-3 күн репетиция курдук бэриллэр. Ол онно кэлэммит хамсаныыбытын, ырыабытын, тойукпутун чочуйабыт. Сыана ортотугар остуол турар буолар. Ол остуол биһиэхэ бу аан дойду, сир курдук ыйыллар. Онтон була биһиги бу куукулалары илиибитигэр тутан тураммыт маннык ханна да хаспакка Бэйэбит көстөн тураммыт куукуланы маннык хамсатаммыт, бэйэбит ыллыы-ыллыы кинини хамсатан илиитин атаҕын хаамтаран оонньуубут. Худуоһунньук Дария Дмитриева талааннаах көрүүтүнэн оҥоһуллубут куукулалар сирэйдиин-харахтыын, таҥастыын-саптыын айымньы дьоруойдарын чаҕылхайдык көрдөрөллөр. Бу була куукула бэйэтэ маннык оҥоһуулаах. Манан бу илиитинэн тутуллар сөп. Маны биир эрэ киһи тутар. Мин бэйэм эрэ тутан оонньотобун. Бу маннык гына хамаайа уһуур. Хөп, ол иһин бу маннык курдук хамсатарга, төбөтүн иннигэр, кэннигэр, илдьэргэ киһиэхэ туох баар возможность ту. Онно була бу куукулаҕа туох мунна булааны маннык кэлэр. Бу бухатыырга үчүгэй буола хатаан, бу орто дойду дьонугар майгыныы хатаан муннун туран кэбиһэр. Киэргэнэ хатыыр, бэйэтин наһаа таптыыр, кыраһаабысса бэйэтин дойдутугар. Вот оннук курдук. Сирэйин тоҕо киридээҕэй, пахай, чанчарык эбиккин буолбут. Эчикийэ суох, олору баас суох гынар дөрүдиэҥ дөбө. Но. Саха сирин олохтоохторун, күндү көрөөччүлэрбитин, кырачаан табаарыстарбытын, бу сахабыт тыла өбүгэттэн кэл сиэттиһэн аҕалбыт сахабыт тыла баайбыт дуолбут сүппэтин туһугар бу олоҥхоҕо сыстын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сахалар бэйэбит туох баар баайбыт, омукпут чыпчаал муҥа өйө барыта олоҥхобутугар баар. Онон баһаалыста олоҥхобутун харыстыаҕын, сахабыт тылын умнумуоҕун. Олоҥхо театра сахалыы тыыннаах оҕолорго аналлаах биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйаны уонна Күн эрэл олоҥхону көрөөччүлэргэ Ийэ тыл күнүгэр анаан онлайн киэбинэн көрдөрүөҕэ. Зоя Попова инсценировката, туруорааччы режиссер Мария Маркова. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Андрей Лазарев. Күндү көрөөччүлэрбит ийэ тыл сурук бичик күнүн көрсө ити курдук Олоҥхо театра ити курдук спектакльтэри эһиэхэ анаан билэмниир төһөтөн хааччах буоллун бу онлайн киэбинэн эмиэ эһиэхэ Республика олохтоохторо, Саха сирин олохтоохторо бары көрөр кыахтаннылар. Олус диэн бэртээхэй сонун билигин биһиги оҕолорбутуттан аны ыччакка тиийиэххэ. Ол курдук уран тыл диэн олус диэн бэртээхэй ыччакка аналлаах күрэс ыытыллаары турар эбит. Бу туһунан билигин сиһилии кэпсиэхпит. Быйыл саха норуотун чулуу сырдатааччыта Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130 сылыгар анаан бу күрэс ыытыллар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиир студиябытыгар ыалдьыттаахпыт Виктор Афанасьевич Савин аатынан Болтоҥо нэһилиэгин норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта Петр Петрович Дьяконов. Үтүө сырд. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан, онутун бу Чурапчы улууһугар буоллун, бүтүн Саха сиригэр буоллаҕа дии, ордук чуолаан эһиэхэ дьэ улуускутугар туох тэрээһиннэр бу декаданан сиэттэрэн, үбүлүөйүнэн сиэттэрэн хайдах аҕаланнадый? Бастан турантан үтүө сырданан, онна бу саҥа күн биэрии төрөөбүт күҥҥүтүнэн итиргистинник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Оннаттан кэлэн иһэр республикабытыгар бу суругу бичиги төрүттээбит Семен Ильич Новгородов төрөөбүтэ 130 сылынан онна ийэ тыл күнүнэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Чурапчы улууһугар буллаҕына бу олунньу 7 күнүттэн 17 күнүгэр ыллы тыл декадата иэн арыллынна. Бу ааспыт 7 чыһылаҕа Чурапчы улууһун оскуолатыгар, оскуолаларыгар хассыарда торжественная линейка буолан турар. Бу именно тылга сыһыаннаах диэн Семен Ильич Новгородовка. Ону тэҥҥэттэн бу 17 чыһылаҕа ыллы НПК-лар, аһаҕас уруоктар, оннуттан өйдөтүү оскуола оҕолоругар диэн ыччаттарга анаан диэн өйдөтүү тыл сыанатын тириэрдии үлэлэр бара тураллар. Оннуттан 2 тыһыынча хүрбэ сыллаахха, 21 сыллаахха туох форум буолан турар. Тыл омук тыына диэн. Бу Чурапчы улууһугар, онно Болтоҥоҕо чуолаан буолбута. Болтоҥо нэһилиэгэр. Бу манна кэлэ сылдьыбыта Турцияттан сыспап булахпына Хасан Хайыр Север. Кэлэ сылдьан Семен Ильич Новгородов төрөөбүт алааһыгар, бу Чурайт алааһыгар таххан көрөн истэн, булгунньаҕын көрөн, чахчы даҕаны ураты ураты нэһилиэккэ улааппыт эбит диэн көрөн истэн барбыта. Онно ол икки төгүлэ форумҥа резолюция ылыллан турар. Ол резолюция түмүгүнэн Болтоҥо нэһилиэгэр, бу Чурапчы улууһугар Чурапчы улууһун суруйааччылара, суруйааччыларын музейа диэн төрүттэниэхтээх. Бу музей уратыта буолар, кини көнөр музей эрийэн буолбакка, Бэйэтэ туһунан интернеттээх, оскуолалаах, онно этэргэ Семен Ильич Новгородов төрөөбүт нэһилиэгэ тылынан биллэр буллаҕына, биһиги хайатар даҕаны тыл омук баайын норуокка эһэргэ оннотон билэн турар оҕолорго тириэрдээхтээх диэн Дьэ, ото бу уран тыл ыччакка аналлаах аан дойдутааҕы диэн дии. Ол эбэтэр ото бары кыттыахтарын сөп диэн буоллаа Бары дии. кыттыахтарын сөп. Хайдаҕай балаһыанньата? Бу балаһыанньата буоллаҕына, этэргэ ыллы икки түһүмэхтээх. Бастакы түһүмэҕинэн буолар кыттааччы бэйэти кыттааччыга эрдэтинэ боппуруостары биэрэбит. Ол боппуруоһу кини бэйэтэ ырытан тириэрдиэхтээх. Араатар. Араатарствота. Оннуттан иккис түһүмэҕэ буолар киниэхэҕэ буоллаҕына хартыына биэрэбит. Ол хартыына ойууланар Семен Ильич Новгородов төрөөбүт алааһа Чурайтта буоллун, айылҕа буоллун, ону кини ойуулаан хойдуохтаах. Иккис түһүмэҕинэн буолар уус-уран ааҕыы, манна кыттааччы тылын баайын эмиэ көрөбүт. Онно киниэхэҕэ биир уратыта иэн билигин хоһоон биэрэбит. Ол хоһоону буллаҕына кыттааччы ааҕан баран суруйааччы тугу тириэрдэ сатаабытын уонна бэйэтэ тугу өйдөөбүтүн тириэрдиэхтээх. Уран тыл туһунан кэпсиир буллаххына, бу хантан хаҕаламмытай, тоҕо хайдах хаҕаламмытын кэпсиир буллаххына, 2009 сыллаахха Болтоҥо нэһилиэгэр оччотооҕуга ыччат халайааччытынан Николаевна Николаевна Бушуева диэн үлэлиир дьиэбитэ. Кини буллаҕына биир санаалаахтарын түмэн Любовь Алексеевна Пермякова, Валентина Дмитриевна Пинигина уонна ол сылларга Чурапчы улууһугар ыччат отделын халайааччыта Николай Викторович Дьяконов буоланнар түмсэннэр бу 2009 сыллаахха ыччат сыла ыччат сылыгар уран тыл Болтоҥо нэһилиэгэр диэн этэ бастаан. Болтоҥо нэһилиэгин ыччаттарыгар конкурс тэрийбиттэрэ. Онтон дьэ сыллар хонуктан ааһан истэхтэринэ 2017 сылга бу күрэхпит региональнай таһымҥа таххыбыта. Онно дьэ 19 сылга республиканскай таһымҥа таххан быйыл бу теггел онлайн үлэҕэ үөрэнэн аан дойдуга таҕыстыбыт диэхтэрэ. Хаастарыттан хайдаҕай хааччаҕа? Хааччах хайдаҕы уонна төһө сайаапканы тутан олороҕутуй? Үөрэхтэрэ индианин тутулуктанар дуу сахатон үөрэхтээҕэ, атын үөрэхтээх индианин эбитэ хайдах? Бу манна буллаҕына оскуола хааттын 14 саастаах оскуола оҕолуттан 35 саастаах ыччаттарга ыллыйан. Сыана ылынар оскуола оҕолорун туспа ыһыналыбыт, ыччаттары туспа ыһыналыбыт. Үөрэҕиттэн ин тутулуга суох. Тэрийээччилэр кимнээҕий, дьүүллүүр сүбэ кимнээҕий, бириис тугуй? Тэрийээччилэр биллэн турар Болтоҥо нэһилиэгин дьаһалтата, баһылык Варвара Васильевна Макарова, оннуттан Виктор Афанасьевич Саввин аатынан норуот айымньытын дьиэтэ уонна Чурапчы улууһа буолар турар. Баһылык Степан Анатольевич Саргыдаев өйөбүллээх үрдүк таһымҥа ыытарга бэлэм олоробут. Кыттааччылар кимнээх диэн ыйытар буллаххытына, республикаттан этэр буллаххына, Амматтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Үөһээ Бүлүүттэн, Орто Халыматтан, Чурапчыттан, Тааттаттан кыттааччылар күн бүгүҥҥэ бэйэлэрин үлэлэрин ыыта тураллар. Оннуттан үлэ тутуута хассыҥынан түмүктэнэр. Аан дойдуттан этэр буллаххына, биһиэхэ Монголияттан, Турцияттан, бу Кытайы кытта кэпсэтэ дьиэт уонна Япония курдук куораттан куораттары кытта кэпсэтэ. Сайаапкалар хайдах ылалар отой? Сайаапкалар буллаҕына миэхэҕэ тутатына эрийэхтэрин сөп эбэтэр туохха электронный адреска балаһыанньа оһоруллубут адреска ыытыахтарын сөп. Сөп, наһаа үчүгэй. Онон бу уран тыл диэн ычча каналлаах да күрэспит үрдүк таһымнаахтык ааһыгар баҕарабыт. Уонна бу декаданын хеттерин өссө туохханнык тэрээһиннэр хырдатыҥ бар буолан Бу ровно төрөөбүт төрүт тыл күнүгэр дьэ Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт дойгутутугар. Бу олунньу 13 күнүгэр Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт алааһыгар, Чурайтта алааһыгар Хибекки дьөрбөтүн уруутта бу хылын аайы тахсабыт Чурапчылууһа. Бу болтоҥолор хайаатыр даҕаны улуу убайбытын, учуонайбытын, лингвиспитин ытыктаан тураммыт алааһыгар таххаммыт Хибекки дьөрбөтүн ууруохтаахпыт. Онно ол күн улуус үрдүнэн тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Оннуттан инники үлэлэри этэр буллаххына ти этэн иһэрбитим курдук музей үлэтэ күүскэ бара турар. Онно бу диэн этиэхпитин баҕарабыт бу Дьокуускай куоракка баҕа санаа өттүнэн улуу убайбыт Семен Андреевич Новгородов үрдээх улахан бурдук толору турар памятнигын үлэлэһэ сылдьабыт. Дьоно эти туруоруммут сыал-сорук былаан барыта санаа хоту буоларыгар баҕарабыт. Махтанабыт Петр Петрович биин хасыда кэлэҥҥин айаннаан кэллээн Чурапчыттан. Айаннаан кэллэ. Кэлэҥҥин бу илибэн эпиргэ таххаҥҥын дьоҥҥор сэргэҕэр бу буолар турар күрэс туһунан кэпсээбиккэ. Онон дьэ өскөтүн эһиги кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына түгэни мүччү тутумаҥ сайаапкаҕытын бүгүн уонна сарсын ыыта охсоору. Уоннаттан бу түмүкпэр эһиэхэҕэ бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлээн тураммын бу Болтоҕо нэһилиэгин биллиилээх итини арыйан көрүөхпүтүн сөп. Оннаттан бу биһиги бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Дьэ, махтал. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кыракый тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эпиирбитин салгыы ыытыахпыт. Биһини кытта бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ иннибит хоту биһиги уйдаран иһэбит, биир чааспыт этэргэ биллибэттик ааста. Олохтоох бириэмэ дьоллоох Дьокуускай куоракка Сахабыт сиригэр аҕыс чаас оруобуна буолла. Онтон дьэ биһиги били хаартыска таайтаран турардаахпыт. Онуоха дьэ үгүс элбэх эппиэттэр кэлбиттэр. Онотон онно биһиги тохтоон ааһыахпыт. Онтон билигин саҥа чааска биллэн турар күн-дьыл туругун туһунан бастаан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан бу хасыарда алта чаастааҕы туругунан эһиэхэ информацияны тиэрдэбит. Өрөспүүбүлүкэбит киин улуустарыгар хасыарда алта чааска 39 4 2 күнүһүн 32-34 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ хасыарда 31-39 күнүһүн сүрбэ 6-30. Соҕуруу улуустарга хасыарда хүрбэҕэс 32 күнүһүн сүрбэ 4 сүрбэ 5. Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасыарда 33-37 күнүһүн сүрбэ 9-34. Өлүөнэ алын тардыытынан бу хасыарда 38-36 Арҕаа улуустарга сарсыарда 37-31 күнүһүн 31 сүрбэ аҕыс. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда төрдөн 7 38 күнүһүн төрдөн 1 сүрбэ 6. Дьааҥыга сарсыарда төрдөн 3 төрдөн 1 күнүһүн 38 32. Оттон хотугул арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 34 17 күнүһүн 31 17. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы, салгын баттааҕына 766 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугуларга диэкиттэн хайысхалаах тыаллаах буолуохпут. Сөкүндэҕэ биир, күүһүрэр түгэнигэр 3 метр түргэннээхтик күрүөҕэ. Күнүһүн Дьокуускайга температура сүрбэһэттэ, 29 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өссө төгүл үтүө сэргэх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитин үөрэ көрсөбүт. Уонна салгыы даҕаны биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Хаартыскабытын көрдөрүөххэ, оннуттан үгүс элбэх эппиэттэр тутатына кэлбиттэр. Манна оттон биллэн турар биһи чэпчэки гыммаппыт иһин тутатына таайбаттарын гына билигир буллахпыт ти. Бу манна холор бу мин бэйэм смайликпына бэйэм образпынан хыры икистээтим маныха тутана бэйэн олороҕон иин диэн эппиттээбиттэ. Роман Алексеев кытты диэбит дьон бааллар, оннуттан бу кини Алексей Константинов та диэбиттэр, кини буолбатах, Альберт Капронов та диэбиттэр, кини буолбатах. Оннуттан өссө даҕаны атын эппиэттэр кэлэ тураллар, кэлэ тураллар, оннуттан өссө даҕаны ыыта олоруҥ. Манна оттон эппиэттэр бэс утурунна биһиги өссө тохтоон аһыахпыт, сөптөөх эппиэт бар да хуох биллэн турар. Илдьит барыта кутуллан хаалар, онон барыта бара турар. Ону биһиги билигин дьэ маны үөрэтэн ырытаммыт, сөптөөх эппиэт хоруйбут көрөөччүбүтүн булан ылыахпыт. Сөп, дьэ ыыталар оннотон ону тэҥэ илдьиттэргитин эмиэ ыытаарыҥ билигин хассыардааҥы сонуннары хайаан даҕаны көрүөхпүтүн, истиэхпитин наада. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсарданан. Республикатааҕы медицина киинэ былааннамыт көрүүнү саҕалаата. Онон эпидемиологическай миэрэлэри тутуһан, бары салааҕа пациеннары стационарга ылаллар. Итиэннэ педиатрия киинин поликлиниката стационара урукку үлэ халыбыгар киирдэ. Онон нэһилиэнньэ регистратура госуслуга порталын нөҥүө суруттаран медицина өҥөтүн толору туһанар кыахтанна. Маныаха төрүн аҕыс чаас уһуннаах ПЦР анализ түмүгэ ирдэнэр. Санатан эттэххэ, коронавирус күүскэ тарҕанан медицина киинин үлэтигэр икки нэдиэлэ устата хааччах олохтоммута. Ол эрэн пульмонология, гастроэнтерология, кардиология, эндокринология салаатыгар өҥөнү оҥоруу тохтооботоҕо. Ото плановай көмө икки неделя буолла кыратык тохтото сылдьыбыппыт. Ити ковид хаҕана. Билигин уже организациябытын бартын ыыттыбыт, обсерватор да бар, инфекционный да отделение бар. Ол иһин плановай уже арыйан эрэбит. Онно оҕолор кыайан кэлбэт оттон подготовкаларыгар эгин биһи бэйэбит поликлиникабыт оҥоруон сөп, потому что куоракка холбор хирурдар, эгин узкий специалисттар пока үлэлииликтэр курдук. Ага, ол иһин пока мы можем бэйэбит поликлиникабытыр анализ ин баран хирург көрөн Показаниятын бартын туруран плановайдары лыхпытын сөп по записи предварительный. Экстренный көмө тоқтабакка бара турар. Жокускайга птицевод өлбетигер үрдүк баттағына газ утағын тардыға үлі көсті өргүйер. Сахатранснефтегаз компания бригадалары 3 километр 700 метр ұсталақ турбаны уроқтақтар. Онны коррекционный школа саңал корпуын қочуынтай қолбан ұқтақ. Оны ахан Покровскайдыр суол уға хаңа сөттүгер турба гааһы аһарар кыаға үрдүөхтээх. Оччутугар буоҥэр үгүс ыл дьиэтигэр күөх төрөн киириэҕэ. Онтон билигин газовиктар 2 километртэн тахса уһуннаах сири хастаран, балтараа километр гаа газ турбатын уурдулар. Үлэ тохсунньу сүрбэ биир күнүттэн саҕаланан былааннаахтык барар. Покровский тракт уҥа түтүөр алта объект тутуллуохтаах. Алта улахан сети газораспределения высокого низкого давления диэн. Уопсайа бу Покровский тракт уҥа хаҥас өттүтүгэр үс ГРП тутуллуохтаах. Ону таһынан низкого давления туох газопроводтара быраҕаттааммыт биһи уопсайа 2 тыһыынча кэриҥэ ыалга возможность үөскэтиэхтээхпит. Билигин буоллаҕына 1,5 тыһыынча кэриҥэ уопсайа холбоон икки өттүтүгэр 1,5 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ туох отказ биэрэн олоробут. Давление тиийбэт сибээстээн. Өлүөнэ очуостара национальнай парка олунньу ый 19 күнүттэн туристическай кэми арыйар. Билигин саҥа тур сезоҥҥа бэлэм салҕанар, ыалдьыттар сылдьар ыллыктарын уонна көрөр сири ыраастаатылар. Хаартан уонна муустан оҥоһуктары чочуйаллар. Ыалдьыт дьиэтин оттоору мас бэлэмнээтилэр, итини таһынан Батамай Лабыдьа хайысханан очуостарга тиэрдэр массыына суолун анньыахтара. Бүлүү улууһун Бастакы Күүлэт нэһилиэгэр Олимпиада диэн ааттаах ынах төрөөтө. Ньирэйин Пекин диэн ааттаатылар. Сүөһү бэйэтэ 4 сыл анараа өттүгэр Кореяҕа буола турар Олимпиада кэмигэр төрөөбүтэ биллэр. Онтон ньирэйэ билигин Кытайга буола турар Олимпийскай оонньуулар кэмигэр күн сирин көрдө. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күләшләбит сарсыарда сэргэхтик уһуктарга, эти-хааны уһугуннарыахха наада, онно эһиэхэ сарсыардааҥҥы сэрээккэ күүс-көмө буолар. Көрүөххэ, истиэххэ, тэҥҥэ оҥоруохха. Дорооболоруҥ, үүммүт үтүө күнүнэн бүгүҥҥү дьарыкпытын саҕалыахха, бүгүҥҥү упражнениябыт илиибитигэр. Бүгүҥҥү дьарыкпыт барта олорон эрэ буолуоҕа. Илиибитин көтөхтүбүт, кэннигэр илдьэбит, иннигэр холбуубут, кэннигэр илдьэбит, холбуубут, лопаткабытынан үлэлиибит, иннигэр, кэннигэр, иннигэр. Хамсатабыт үчүгэйдик, чувствуйдуубут. Тыынабыт. Иннигэр холбоотубут. Илин движениебыт. Үөһээ. Аллараа түһэрдибит. Үөһээ илиибитин көннөрдүбүт. Аллараа түһэрдибит. Көннөрөбүт. Түһэрэбит. Илиибит эрэ хамсыыр. Лопаткабытынан үлэлэтэбит. Хомуйабыт. Лопаткабытын хомуйабыт. Таһаарабыт үөһээ, аллараа хомуйабыт. Үөһээ таһаардыбыт. Билигин үһүс упражнениябыт, икки упражнениета холбуубут. Иннигэр, кэннигэр, үөһээ, иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Түһэрдибит, иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Билигин түргэтэтэбит. Иннигэр, кэннигэр, үөһээ. Иннигэр, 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 кэннигэр, үөһээ. Арыый түргэнник. Дьэ, молодецтар. Билиҥҥи упражнениеҕа кыракый ыйааһын наада. Маннык кыракый гантель суох буоллаҕына, любой бытыыккаҕа уу кутан баран тутуоххутун сөп. Чэ, бардыбыт. Илиигитин көнөтүк туттугут. Туора иттигит, лопаткаҕа тимир үлэлиир. Туора иттигит, үчүгэйдик чувствуйдаан, тыыҥҥытын ылын, выдыхайдаан, лопаткатын чувствуйдаан, аһыллар, манна холбонор. Иккис упражнение илиигит үөһээ барда. Мантан аллара түһэрбэххит. Үөһээ таҕыста. Ыйааһыннаах уже кыратык арый-арый ыарахан курдук. Те. Бүттүбүт. Мин кытты бирге болбугутыр мактал. Көсө кырлы. Мақтанабыт, аны хасырдаңы жай сәрәккебитин оңғоран бараммыт, биһиги күммүтүн олус тен үчүгэйдик былаанныырбытыгар, биремебитин сөпкө аттарарбытыгар, сулустарбыт тугу жай сүбелииллери түстүүллери гороскоп. Қой, урут кыайбатаххын ситиһиэххин сөп. Бары дьаныаргын киллэрэн, бу күн элбэҕи оҥорор кыахтааххын. Үлэҕэ үөрэххэ көхтөөх буоларыҥ ирдэнэр. Оҕус, көһүппэтэх өттүгүттэн күндү бэлэх тутуоххун сөп. Ылсар дьыалаҕын долгуйбакка, ыгылыйбакка толордоххуна барыта санаа хоту табыллыаҕа. Ис санааҥ тугу этэрин иһит, сүрэҕин сытар дьарыгар бириэмэҕин анаа. Игирэлэр, бүгүн үлэҕэ сыһыаннаах кэпсэтиилэри ыытарга үчүгэй күн. Барытын эрдэттэн былаанныырыҥ ордук. Доруобуйаны чэбдигирдэргэ үчүгэй кэм, өйгүн-санааҕын эмиэ сааһылан. Араак, кэккэ кыһалҕалар үөскүөхтэрин сөп. Ол эрэн маны түргэнник быһаарыаҥ. Бу күн кэлбит харчыны мээнэ бараама, уурун. Өр алтыспатах дьоҥҥун кытта сылаас сыһыаны олохтоо. Хахай, күн бастакы аҥаарыгар бэйэ бодоҕун тардына сырыт, кыраттан тымтыма. Былааныҥ атын өттүгэр салаллыан сөп. Күн иккис аҥаарыгар туһалаах иһитиннэрии санааҕын көтөҕүөҕэ. Кыыс, ханна да ыксаама, күн маныга аҥаара былаанныырга уонна толкуйдуурга барсар. Урут өйдөөн көрбөтөххүн көрөн, бэйэҕэр уратыны арыйыаҥ. Чугас дьонуҥ өйөбүлэ күүскэр күүс эбэр. Ыйааһын. Айар дьоҕуруҥ үрдүк таһымҥа сылдьар, саҥа санаалары тобулуоҥ. Маны барытын олоххо киллэрэргэ ыксаама, итэҕэйэр дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Тус олоххор барыта кэрэ, соһуччу бэлэх тутуоххун сөп. Скорпион. Тулуурдаах буол, тоҕоостоох кэми кэтэс, ол сотору үүнүөҕэ. Дьону кытта уопсай тылы түргэнник булаҕын, эйиэхэ олус суолталаах саҥа доҕордоһуу саҕаланыан сөп. Охчут, урукку алхастаргын көннөрөргө түгэн көстүөҕэ. Хас да дьыаланы тэҥинэн оҥорор кыахтааххын. Барыта бэйэҥ илиигэр, онон санааҥ хоту баран ис. Чубуку, бу күн элбэх дьыаланы мүрү тутуоҥ. Уустук үлэттэн чаҕыйбаккын, түргэн быһаарыныы ылынаҕын. Бүгүн бэйэҕэр саҥаны, сонуну арыйыаххын сөп. Күрүлгэн, үлэ боппуруостарын дьүүллэһии ситиһиилээх буолуоҕа, харчыгын хаҥатар кыахтаныаҥ, бириэмэҕин халтайга бараама, тус соруктаргын былааннаа. Балыктар, бүгүн түргэн туттунуулаах буол, наһаа налыйыма, салайар үлэҕэ сылдьар буоллахха, тулуурдаах буол, улахан, сыаналаах малы-салы атыылаһарга үчүгэй күн. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук дьэ бу сулустар сүбэлэр өскүтүн эһиги күннээҕи олоххутугар, бүгүҥҥү балаһыанньаҕытыгар сөп түбэһэр буоллаҕына эһиэхэ күүс-көмө эрэ буоларыгар баҕарабыт диэн баҕарыа этибит. Биллэн турар, дьэ биһиги оонньуубутугар тохтуубут, манна хоруйдар утуу-субуу биир-биир кутуллан кэлэллэр. Олох үгүс элбэх этиилэр бааллар, үгүс элбэх оттон Сэрэйин көрүннэр Георгий Белоусов диэн наһаа элбэх хоруй кэлбит, Олег Марков да диэн бар. Уонна онно биири сөҕөрбүт диэн холобура бу хаартыскаҕа көрөбү курдук Олег Колесов Талбан, Эдуард Турдых бааллар дии. Маныаха оттон дьон сэргэ бу смайлик кэннигэр Эдуард Турдых холорор деген дииллэр. Талбан диэн хос-хос эппиэттэр эмиэ бааллар. Хаартысканы көрдөрөхө өҥөсө төгүл. Онотон бу кэмҥэ бииргэ үлэлэһэ сылдьыбыт аха үлэһит буолар кини уонна олус кылгас кэм иһигэр үлэлээн ааспыта. Манна Биһиги биир идэлээхпит. Диэн чэпчэтии оҥорохха. Оннук. Дьэ, биири соһутарман Иван Турган толорор да диэбиттэр, бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев олорор да диэбиттэр. Дьэ, өтө курдук. Эппиэттэргитин ыытан иһиҥ, билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыкпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобул кэнниттэн эргиллэбит, онуттан эһиэхэ анаан билигин биһиги аан дойдуттан үс интириэһини сонун үллэстэбит. Тэттик сонуннар. Дьэрэ билигин биһиги Вьетнам эдэр ыччата биир сыл иһигэр, ол эбэтэр 365 күн туой буортан Бугатти массыынаны оҥороннор аан дойду үрдүнэн үгүс дьону соһуттулар. Бу видеоҕа көрөбүт, онон дьэ туойтан бу курдук сүүрэ сылдьар массыынаны хайдах курдук түргэтиттэн оҥорбуттарын эһиги көрө истэ олороҕут. Манна бэлиэтээн этиэххэ наада бу массыынабыт иһэ-таһа барыта туойуттан этэргэ олорор олоппосторо уруула иһин барыта туой буортан онон Бу эдэр ыччат, Вьетнам эдэр ыччата төһө даҕаны бу массыынаны хаччынан кыйнатласпата, кинилэр баҕа өттүнэн бу курдук той бортан эмиэ оҥорон Отон таһаараллар. төһө бөҕө эбитэ буолла, а? Ото Маннык көрдөх олох дьиҥнээх курдук диэ. Хампыт истэ хотон той боргунан эмиэ Олох оҥорон биэрэр. Олох суола маннык көпс көнө буолуон наада бу дьэ. Көбүс көнө суолга оонньуур массыына курдук, ити курдук кылгас кээмэйгэ барар келер. Дьэ бу курдук көрүҥэр кырааскалаан саҕалаатылар, уонна билигин видеобит түмүгэр суолга хайдах курдук улахан уратата хуох кини айанны сылдьарын билигин көрдүлүк. Уонна бу маннык биле кылгас картска фотосессияға ди киини съемкатыгар табакастаах болу. Чэпчэки хоҕус. Олох тыыннаах, дьиҥнээх. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит, Бугаттига эһиги үпкүт тиийбэт буоллаҕына, ити курдук той бортан оҕостуоххутун сөп. Билигин биһиги аны Калифорнияҕа тиийэбит, онно Калифорния олохтооҕо Калибри чыычааҕы күннэтэ илиититтэн аһатарын Инстаграмҥа үллэстибитигэр эмиэ дьон-сэргэ үөрэ ылынна. Бьорд Персон диэн күннэтэ бу курдук кини түннүгүттэн чыычаахха таххан бу курдук дьоҕус иһиттэн аһатар эбит. Көрүҥ, хайдах курдук үчүгэйи уонна киһи сүргэтэ көтөҕүллэр маны көрө. Дьэ курдук киһи уонна бу кыыл сүөл быстыспат ситимнээхтэрин биһиги көрөбүт. Онтон бу соторутааҕыта Москваҕа метроҕа мааската суох айаннааччыды дьон сэргэ көрөн бу камераҕа устаннар үйэтиттилэр, соһуттулар. Онуоха дьэ кини кимий? Ол ону билигин көрөбүт. Альпако диэн кыыл хаһаайкатын кытта аҕыйах станция айаннаан дьону бэт диэн соһутта, сэргэхситтэ. Олох аргыый наллаан туох даҕаны били үөрүөх паайты кини өссө метронан кытта тэҥҥэ айаннаар айанын түргэтитэр кыахтаах те. Донон метроға инник айаннааччылар эмиэ көрүөххэ сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги баарын хаартыска көрдөрөн турабыт. Ол онтукпутун дьэ билин кыйылаахпытын биһиги этэр Бириэмэбит тиийэн кэллэ. Тиийэн кэллэ. Дьотун үгүс элбэх хоруйдар, эппиэттэр кэллилэр. Онуохаттан Биир эрэ сөптөөх эппиэт баар. Биир эрэ баар, хэ? Дьону Ол хаартысканы билигин көрдөрүү хайыңара смайлига хоох. Кини Иван Тарасов эрэл эрэлик билигин оттор радиоға эмиэ таһарлаахтык үлэлии сылдьар биир бастыҥ суруналыыс буолар. Онон Иван Тарасов диэн бу сөпкө хоруйдаабыт биһи көрөөччүбүт. Төлөпүөнүн бу түөрт бүтэһик нүмерэ 0476 киниэхэ эрэллээх көрөөччүбүтүгэр этэргыллы сөпкө хоруйдаабытыгар махтанабыт. Махтанабыт, дьэ курдук эрэллээх көрөөччүлэрбит сөптөөх хоруйу ыыттылар. Билигин боллаҕына биһиги тута юрист сүбэтигэр киирэбит. Бүгүн биһиги медицина өҥөтүгэр өскөтүн хаачыстыбата суох медицина өҥөтүн эһиги туһаммыт буоллаххытына, олонуттан хайдах салгыы салайыныаххытын сөбүн туһунан билигин юрист сүбэтигэр сиһилии билиэхпит. Юрист сүбэтэ Тихон Ларбидотов студиябытыгар киирэн кэллэ. Тихон, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданна. Бүгүн биһиги доруобуйаҕа сыһыаннаах сүбэни аманы истиэхпит. Онуттан бары бу доруобуйа хайысхатыгар бары өҥөтүгэр инник тосыыһалар, алҕастар, хаачыстыбата суох өҥөлөр эмиэ баар буолуохтарын сөп. Онуттан киһи хайдах харыстаныахтааҕый инник түгэҥҥэ? Бастакы уочарат туохха болҕомтотун уруохтааҕый? От ити уопсайынан былыр барыта худаарыстыбыннай медицина этэ дии. Ол иһин билигин дьэ худаарыстыбыннай уонна чааһынай медицина диэҥҥэ арахсар буоллубут. Ол иһин билигин өҥөнү оҥоруу хаачыстыбата сүрдээх улаханнык хонтуруолланар буолла. Ол курдук медицина өҥөтүгэр хаачыстыба уонна ирдэбил биһиги бу доруобуйа харыстабылын министерствотын стандартара диэннэр бааллар. Ол аата хас биирдии киһини эмтиир буоллахтарына кэккэ холобура стандартары тутуһан эмтиэхтээхтэр киһини. Уонна биллэн турар киһи дьылҕатыгар орооһор, киһи чэгиэн буоларыгар кыһаллар дьоннорото сөптөөх үөрэхтээх, сөптөөх көҥүллээх буолаллара ирдэнэр. Биллэн турар хас биирдии өҥөнү оҥоруу муниципальнай да буоллун, худаарственнай да буоллун, чааһынай да буоллун, медицина кииннэригэр, балыыһаларыгар хин биир Российскай Федерация сокуоннарыгар олоҕурар уонна бу доруобуйа харыстабылын бирикээстэригэр, сөптөөх туһааннаах докумуоннарыгар олоҕурар. Ол курдук өҥөнү оҥоруу биһиги куруутун ити өҥө туһунан кэпсэтэрбитигэр Российскай Федерация бу потребителин, ол аата өҥөнү туһанааччыны көмүскүүр сокуон баар. Закон о защите прав потребителей диэн. Ол иһин онно эмиэ бу медицина өҥөтө эмиэ киирэр. Ол иһин баллаҕан итиннэ химбиир бу хаачыстыбата суох өҥөнү ким дакаастыахтааҕый диэн. Биһиги этэн турабыт бу өҥөнү оҥорооччу химбиир бу өҥөнү биэрээччитээҕэр ордук маннык уязвимай ол аата харыстабыла суох. Ол иһин дьэ медицинскэй тэрилтэ бу өҥөнү мин сөптөөхтүк бары ирдэбиллэри туһанан оҥордум диэн бэйэтэ дьэ холобура һуутка быһаарсыы буолар түгэнигэр дакаастыахтаах. Биллэн турар, холобура биһиги ити босхо эмтэнэбит дии. Холобура медицина кииннэригэр полиспытынан. Ол гынан баран онно эмиэ хаччы төлөнөр балыыһаларга. Аха, биһиги республикабытыгар холобура бу страховой медицина, фонд социального страхования диэн хаха хиринааҕа халаата холобура балыыһа отчуот биэрдэҕинэ бу киһи бачча хуумаҕа эмтэннэгин диэн биэрдэҕинэ ону төлүүр. Ону таһынан буоллаҕына кинилэр экспертиза качества диэн оҥороллор. Ол аата холоро медицина өҥөнү бу төһө таһымнаахтык үчүгэй таһымҥа оҥоһуллубутун игин быһаараллар. Биллэн турар хас биирдии киһи аны страховой компаниялаах. Холобура, биһиги республикабытыгар түөт улахан страховой компания үлэлиир. Дьэ бу биһиги биһигини көмүскүүр, биһигини араҥаччылыыр бу саамай улахан тэрилтэлэрбит буолаллар. Ол иһин эһиги холобура ити босхо медицина диэҥҥэ хэп холобура улахан туох эрэ ыйытыылардаах, үҥсүүлээх ыйым буоллаххытына бастатан туран страховой тэрилтэҕэтигэр, страховкаламмыт тэрилтэҕэтигэр, полистаах тэрилтэҕэтигэр эһиги суругунан бу хайыбылыанньа ды үҥсүүдү түһэриэхтээххит. Оччоҕо дьэ кинилэргэ исписээлинэй бу үлэһиттэр бааллар, быраастар, эксперт быраастар диэн. Ол эксперт быраастар дьэ туох баар медицина документациятын көрөн эһиги өҥөҕөтүн бу оҥордулар дуу, хуох дуу, төһө качестволаах оҥордулар, баҕар отой да хаччылыа хуохтаах өҥөлөрүгэр хаччылбыт буолуохтарын сөп, оннук эмиэ хулуучайдар бааллар. Ол иһин ону дьэ көрөн кинилэр бу санкция улаата хайыллар, балыыһалары ыстырааптыыллар. Холобура бу киһиги бу киһини холобура эһиги ымыртыга направление биэрэн бараҥҥыт бу ымыртыны ыыппатаххыт, кини ханнара чааһынан хиггэ барбыт, ылбыт, бу бачча ороскуоту сүкпүт, төлөөҥ дии. Төлөөбөт буоллаххытына биһиги холобура хуутунан, хокуонунан киирсиэхпит диэн. Ол иһин холобура ити направлениеҕа эгин сүрдээх үчүгэйдик эбэһээт хуруттарар буолуҥ холобура. Рекомендуется там проведение каких-то исследований диэн. Тодон учалы барар балла ди барта. Холо ымырты исследований УЗИ ген онтон холобура платно барар дьа миэстэ хуах тиэн буолар, уочарат тиэн буолар, оны холобура тинник чааһынай барар түгэннээх эбит буоллаххытына итинни страховой компанияҕа тэрэһиги сурук түһэрэҥҥит, экспертиза ыыттараңҥыт эмиэ төлөттөрүөххүтүн сөп. Биллэн турар өҥөнү оҥоруу эппитим курдук ити Российскай Федерация бу өҥөнү туһанааччыны оҥорор араҥаччылыыр сокуоҥҥа олоҕурар. Ол иһин буоллаҕына холобура эһигини ылымматахтарына, эһиги үҥсүүгүтүн көрбөтөхтөрүнэ уонна хуут быһаарсыытын иннигэр эһиги туруорсууларгытын өйөөн бу хаччыны гин төнүннэрбэтэх түгэннэри то хуукка барар буоллаххыт дии. Хуукка биллэн турар ити потребителлэр художественный пошлина диэн баар буолар. Ол художественный пошлинаттан босхолоноллор. Ол иһин уонна бу тэрилтэ моральнай хоромньуну уонна то материальнай хоромньуну эһиги эһигини бу эһиги бу хуут иннигэр кинилэргэ быһаарса сылдьыбыккытын өйөөбөтөхтөрүгэр кинилэр эмиэ эбии ыстырааптыыллар. Закон о защите прав потребителей диэҥҥэ онно бу хуут биэрбит хуумматын биэһэн бырыһыан эбии өссө эһиэхэ ыстыраап быһыытынан холобура итиннэ кэлэр. Биллэн турар, хас биирдии балыыһаны, хас биирдии медицина тэрилтэтин контроллуур тэрилтэлэр бааллар. Федеральнай да баар, республиканскай да баар. Оно хаамай улахан тэрилтэбит Росздравнадзор диэн буолар. Росздравнадзор бу художественный контролы ыытар. Экспертизалыыр, кини бериллер актара, кини булбут алҕастара, кини булбут предписаниялара эгин барыта дакаастабыл буолар. Ол иһин эмиэ Росздравнадзорга эмиэ үҥсүү түһэрэн бу медицина өҥөнү оҥоруу качествотын эмиэ итиннэ быһаартарыахха сөп. Сөп. Хөп, мақтанабыт Тихан. Жа олус шөйдик ота дая дии хадлы бу бады баһаран бердин. Онон күндү көрөчлөр бит бу сүбелери еттон эһиги тускутугар туһаның диэн. Ыҥырабыт онна өссө ханнык сүбелери истиэххитин баҕараргытын эмиэ суруйаарыҥ. Эһиги ха саҥа күн биһиги директ пытыгар, страница пытыгар бу Тихан Дармедонтовка бу чүгэйдик чүй байтык олох саа-сааһынан кини ыстаан, сақалы, лоп бааччы кепсээн, быһааран биэриэҕэ онон ыйтыылаах буоллаххытына хайаан даҕаны суруйаарыҥ. Утро НВК Саха диэн биһиги бу биэрибит Инстаграм сирэйин санатабыт. Ол онно биһиги араас конкурстары, оннуттан биэрибит туһунан үгүс элбэҕи киирэн көрүөххүтүн билиэххитин сөп. Онно юрист сүбэтэ диэҥҥит эһиги хуруйан ыытаарыҥ. Өссө даҕаны биэриилэрдээх, сюжеттардаах олоробут. Билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Чэйгитин куттан кэлиҥ. Олохтоох бириэмэ киин куоракка час 30 мүнүүтэ биһиги реклама кэнниттэн эргиллэбит. Манна WhatsApp-ка суруйаллар, кыйылахпыт ким диэтигит көрбөккө хааллыбыт, эттигит ту диэбиттэр. Хаарысканы сүбидде хиэхэ көрдөрүөххэ. Ити курдук биһиги биир идэлээхпит Тэтим Саха радиотын биир тутаах үлэһитэ Иван Тарасов Эрэл Эрилик бу курдук кылгас кэмҥэ саҥа күн биэрии ыытааччытынан үлэлээн, хамнаан ааспыта. Оннуттан бу курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар бу араадьыйаҕа буоллун, телевидениеҕа буоллун, саха тылын сөбүлээн, таптаан, бэйэлэрин бу ис санааларыгар илдьэ сылдьар дьон үлэлиир буоллахтара дии. Онон дьэ Иван Тарасов ити хаартыскаҕа олорор. Хөп күдүгүлэр Салгы барабыт. Бу саҥа күн биэрииттэн саҕалаан, биллэн турар саха телевидениетигэр бүгүн эһиэхэ анаан туһаламмыт биэриилэр биир-биир тахыахтара. Ол иһигэр эйгэ биэриигэ бүгүн биһиги аан дойдуга тиис бырааһын күнүнэн иһиттэрэн ол тула кэпсэтии буолуоҕа. Тиис бу аҥаардас биллэн турар кэрэ көстүүрэ буолбатах, тиистэн бүтүн эт-сиин туруга эмиэ тутулуктаах. Бүгүҥҥү эйгэ биэрии доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытыгар тиискэ сыһыаннаах быраастар сүбэлэллэрин эһиги истиҥ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Тиис протез оҥотуруутугар социальнай гарантияларынан кимнээх хайдах туһаныахтарын сөбүй? Анал специалистар сүбэтэ эмиэ бу бүгүҥҥү таххар биэриигэ баар буолуоҕа. Эйгэ биэрии 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ бүгүн Саха телевидениетигэр эһиэхэ анаан. Күнтэн күн бэлиэ түгэннэр, умнуллубат бэлиэ чаҕылхай түгэннэр үксүү тураллар. Ол курдук олунньу 14 күнүгэр тапталлаахтар күннэрин көрсө, саҥа күн олус диэн бэртээхэй күрэһи ыытан саҕалаата. Тапталлаахтар күннэрин көрсө, саҥа күн биэриигэ эһиги хаартыскаҕытын бу курдук ыытаҕыт, доҕоргутун кытта, таптыыр киһигин кытта түспүт саамай табыллыбыт хаартыскаҕытын олунньу 12 күнүгэр диэри Инстаграмҥа Утро НВК Саха эһиги ыытыҥ. Саамай элбэх сүрэҕи ылбыт паара кини кыайыылаах буолуоҕа уонна бу тапталлаахтар күннэригэр анаан-минээн дьэ кыайыылаах биллиэҕэ уонна саҥа күн аатыттан олус диэн бэртээхэй умнуллубат бэлэҕи тутуоҕунун Маны хаартыскаларга сүрэхтэр. Көрөрбүтүгэр биһиги эдэрдиин эмэнниин көрөөччүлэрбит бары кытталлар, иннэ сааһытан тутулуга суох. Таптыыр киһиҥҥитэ табыллыбыт хаартыскаҕытын өссө төгүл санатабыт, уутуран ВК Саха илдьиттэн ытаргытыгар ыҥырабыт. Бу олунньу 12 күнүгэр диэри эһиги хаартыскаларгытын ыытыаххытын сөп, онон хаһан даҕаны хойут буолбатах, олох кыбыстыбаккаҕыт инник хаартыскаларгытын ыытаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги бэт кылгас тохтулга барыахпыт, ол эбэтэр сонун сулуспатын кэлигилэрбит эһиэхэ хасырдан хонуннаргы иһитинэрэллэр көрүөххэ истиэххэ. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Бырабыыталыстыбаҕа ойуур баһаарын утары үлэҕэ анаммыт улуустары кытта кыттыгас мунньах буолла. Чуолаан Нам, Кэбээйи, Хаҥалас уонна Горнай улууһун дьаһалтата кытыннылар. Мунньаҕы республика бастакы вице-премьерэ Дмитрий Садовников иилээн саҕалаан ыытта. Кинилэр быйылгы баһаардарга бэлэм хайдаҕын, ону тэҥэ улуустары уоту умулларар оборудованиенан, техниканан хааччыйыыны, кадрдары булууну дьүүллэстилэр. Ону сэргэ мунньахха үлэһиттэр эрдэттэн медицинскэй көрүүнү ааһыахтаахтар диэн тоһоҕолоон эттилэр. Республика районнарын алта зонаҕа араарбыппыт. Ол курдук центральная зона, соҕуруу, арҕаа Заречнай зонаҕа уонна икки Арктика зонатыгар, бастакы иккис зоналарга. Итиннэ сиэттэрэн биһиги бүгүн центральная зонаны иһиттибит. Бу докладка биһиги сенан Саха Республикатын оройуоннара бары комплекснай былааннарын толорбуттар. Республикаҕа сүрбэ суола 113 учаастагар сырыы көҥүллэннэ. Ол иһигэр 5 муус суола киирсэр. Кыһыҥҥы суол Саха сиригэр күн-дьыл туругуттан көрөн быһа холоон 6 ыйааҕас буолар. Манна 3 тоннаттан саҕалаан Тюрдаҥҥа тиийэ ыйааһыннаах транспорт сылдьар. Аан бастакынан сэтинньигэ Халыма Индигир улуустарыгар кыһыҥҥы суол арыллар. Бу күннэргэ Уус Майа улууһугар Билкэчи туһаайытынан 2 учаастакка сырыы көҥүллэннэ. Сонун салгыбын хотугу аҕыйах ахсааннаах омук бэрэстэбиитэллэригэр анал электроннай реестргэ олоҕуран социальнай биэнсийэни аныахтара. Онон биэнсийэ фондатыгар киһи бэйэтэ тиийэрэ наадата суох буолла. Быраабыла олоххо киирдэ. Хоту өбүгэлэрин сиргэр олорор аҕыйах ахсааннаах омукка киирсэр киһи биэһин биэһин, дьахтар биэһинин туоллаҕына маннык социальнай биэнсийэлэр бырааптаах. Эрдэ саҥа быраабыла киириэн иннинэ дьон пенсия фондатын территориятааҕы салаатыгар булгуччу кэлэн докумуонун биэрэрэ. АЛРОСА компания хостообут бөдөҥ алмааһыгар социалистическай үлэ геройа Елизавета Бурцева аатын иҥэрдилэр. Елизавета Бурцева 1913 сыллаахха Уус Алдан Курбуһах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Үлэтин хамнаһын дояркаттан саҕалаабыта, ол кэннэ биригэдьииринэн ферма сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Үлэлиир сылларын тухары үгүс үрүҥ илгэн үрүлүппүтэ, сүөһү өлүүтүн аччаппыта. Биир сүөһүттэн 2357 литрэ үүтү ыабыта. 1957 сыллаахха социалистическай үлэ геройа үрдүк ааты ситиспитэ. Республика бастыҥ доярката аат хаһаайката буолар. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр спорт бэтэрээнэ Петр Аргунов, оҕо спортивнай оскуолатын тренера Аркадий Васильев уонна хайыһардьыт сүүрүк Мария Семенова Чыпчаал стадиоҥҥа, ипподромҥа уонна Маатта үрэх устун нэһилиэнньэҕэ анаан киэҥ-куоҥ хайыһар суолун үктээтилэр. Сылаас күҥҥэ сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайарга уонна доруобуйаны бөҕөргөтөргө диэн 7-8 бураанынан 2 күн үлэлээтилэр. Хайыһар суолун уһуна 6-7 биэрэстэ буолла. Аныгы оҕолор ити компьютерга олороллор дии. Компьютерга мин сиэннэрдээхпин. Ол иһин буоллаҕына бу оҕолор тэйиэхтэрин наада. Мин бу уруккаттан маны үктэтэбин, ону буоллаҕына оттон сороҕор бу тибиигин кэллэ типтэрэн кэбиһэллэр. Оҕолор даҕаны, дьон да тахсыбакка гына, онтуган били көрөргө куһаҕан. Онон билигин буолла оҕолор тэйиэхтэрин наада холобура. Бу манна ийэлэрин, аҕаларын, убайдарын, эдьиийдэрин кытта кэлэн бу баччаллахха киэн коньковайга бу буоллаҕына ити Аркадий үктээбит тугу эти туоҕунан суол бу туох киэнэ классическай хаамыы киэнэ итиннэ өссө манан туох соһуохтаахпыт эмиэ били аныгы классическай туох хаамыы киэнэ. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Кэргэммин, коллегаларбын, доҕотторбун уонна чурапчылары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын бары үчүгэйи, үлэлэри ситиһиини уонна доруобуйаны баҕарабын. Чугас дьоммун Дээрийэҕэ дьоннорбор привет. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Кэлэр күҥҥүт ситиилээх буоллун. Онно дьоҥҥо сэргэҕэ барыгытыгар доруобуйаны. Мин олохтоохторун Хүдьүкээн нэһилиэгин хаҥ үүммүт күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэ, ситиһиилээх таһаарыылаах күнү, доруобуй буолун. Бу саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин маамабын, эбээбин улаханнык таптыыбын иһитини иккиэҥҥитин. Барыта үчүгэй буоллун. Саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин ийэбин, аҕабын уонна чугас дьоннорбун. Баҕарарым диэн доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ уонна саамай үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Бу саҥа күнүнэн дьоннорбун эҕэрдэлиибин. Эбээбэр улахан махтал биэрэхпин бар. Мамабар эҕэрдэ ыытыам этэ уонна эһэлээх эһэлээхпэр уонна эбээбэр эмиэ. Конечно, куорат олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ. Билэр дьоммор, чугас дьоммор, аймахтарбар, табаарыстарбар, атастарбар, доҕотторбор, үлэһиттэрбэр диэххэ. Здоровый, дьоллоох буолун, ыалдьыман. Чөл чэгиэн буолуун күндү мааны көрөөччүлэрбит, ити курдук Дьокуускай куоратка биһи кэрэспэндиэммит суолуга таххан дьонтон эргэттэн хасыардааҥҥа алгыс тыллары баҕан алырылла. Ити курдук хасыардаттан чугас дьоҥҥутугар, аттыгытыгар баар коллегаҕытыгар үтүө баҕа санааҕытын, оннутун бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги толорбут бу сылгыт соруккут, туруоруммут сылгыт соруккут олоххо киирдин, хайаан даҕаны бүгүҥҥү күн хаһан даҕаны хатыламмат, онон бу буолар түгэнтэн эһиги дуоһуйууну уонна тон ситиһиинэр ылык. Саҥа күн хас биирдии мүнүүтэтин, сөкүүндэтин, чааһын мүнүүтэтин барытын өйгө-санааҕа өр хатанардыы таах халтайга ыыппат курдук туһалаахтык атаарыҥ диэн эһигини ыҥырабыт бүгүҥҥү үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, биллэн турар, ситиһиини. Дьэ уонна инньэ диэн тураммыт билигин Горнай улууһугар тиийэбит. Саха балаҕана биһиги омукпут олоҕун уйгутун түстээбит, удьуор утумун тэниппит, өбүгэ үгэстэрин олохтообут сылаас уйа буолан үйэлэрин уордаан, ытыктанан тиийэн кэллэ. Бу, бу күннэргэ Горнай улууһун Күөрэлээх сэлиэнньэтигэр биһиги биир идэлээхпит, олохтоох балаҕан үлэтин билсибитэ. Бу маны билигин кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. 2018 сыллаахха олохтоохтор көҕүлээһиннэринэн өйүүр тосхол көмөтүнэн Күөрэлээхтэр үөрүүлэригэр саха балаҕана тутуллуута саҕаламмыта. Программа быһыытынан 1 мөлүйүөн көрүллэн, эбии нэһилиэнньэ кыттыһан, олохтоох мас ууһа Василий Константинов салайааччылаах биригээдэтэ ураты көстүүлээх балаҕаны туппута. Улахан объекпытыгар буолан аҥаарыгар хайаан да музей тэрийэбит диэн этэ. Сөп. Бу музейга буоллаҕына наһаа аҕыйах 62 эрэ материал баар этэ. Бу бастакы саҕалааһын РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна. Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера Варвара Николаевна Антонова нэһилиэк историятын туһунан матырыйааллары, экспонаттары түмэн бастакы хардыы оҥорбута. Ону буоллаҕына бу 2010 сүүрбэ сылга бары музейдары сөргүтүү үлэтэ ыытыллар диэннэр 560 материал гына хомуйбуппут. Туон нэһилиэнньэ барыта кыттыһан, туохтаахтарын барытын биэрэн, барытын оннук түмэммит 560 материал кынныбыт. Хаартыскалыын иин барыта киирэр онно. Бу Күрэлээх нэһилиэгэр ааспыт үйэ 70 сылларыгар дылы манна табаннан сылдьаллар эбит үгүстэр. Бу холобур бу мин музей биир экспоната Егор Дунаев төрүкү табаһыт киһи туга эбит туттар тэрилэ. Манна барыта баар эбит. Маамыктатыгар тиийэ болох бэйэтэ оҥорбут, илиитинэн оҥорбут маамыктата үһү. Болох таба уҥуоҕа туга маамыктатын киэнэ. Онуттан манна дьону кытта сэһэргэһэн иһиттэххэ табаһыттар кэлэллэрэ бирээмэ 2-3 километр анаа түттэн уже иһиллэр үһү. Тоҕо диэтэргин хас табаҕа маннык колокончик иилиллэр эбит. Ону дьиктитэ диэн араас колокончик барыта баар эбит. Бу холобур бэйэлэрэ оҥорбут хоболоро тыастыын олох атын буолар эбит. Бу маннык музейга маннык тэриллэри нэһилиэнньэ барыта аҕалан билигин үрдээх үчүгэй экспонаттаах музей түмүллэн эрэр. Саха балаҕана аанын тэлэччи аһыаҕыттан Марфа Николаевна нэһилиэк кырачаан оҕолоругар саха төрүт оонньууларын билсиһиннэрэн уһуйан барбыта. Бу өбүгэм оонньуулара диэн площадкаҕа площадка диэн булуо уголок бу балаана антикафе дэнэр. Онно наһаа үчүгэй бу биһиэки ууспут Оленов Василий Самсонович оҥордо барытын. Хайдах курдук кыһаллаан бу арааһынай уһуордаан, дьарҕаалаан наһаа үчүгдүк оҥорбутуттан биһи наһаа үөрэбит. Уонна биһиги ветеран үлэһиттэрбит бары наһаа үчүгдүк кыттыһаннар олох арааһынай сиэлинэн мээчик, кыаһыланыы диэҥҥэ быалар, иҥин уонна сахалыы араас оонньуулар уонна оттон оскуолам оҕолоро чисто бары кылааһынан биирдии оонньууну аҕаланнар олох үчүгэй баайы уголок таххан кэллэ. Манна оттон биһи мааҕын эппитим курдук барыта оскуола оҕолоро детсадтан саҕалаан чисто бары кэлэннэр өбүгэ оонньууларын билсиһэллэр, оонньууллар, күрэхтэһэллэр. Өбүгэ үгэстэрин сайыннарыыга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иҥэриигэ саха балаҕана улахан суолталанар. Күөрэлээхтэр өссө күүскэ түмсэн, үлэлэрин сайыннарар былааннаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан күөрэлээхтэр Күндү көрөөччүлэрбит, кыракы тохтол кэнниттэн эргиллэбит, биһини кытта арахсыбакка бу сырдатан бииргэ олоргутур эһиэхэ махтанабыт. Бүгүн оттон эппиппит курдук олунньу тохсус күнүгэр саҥа күн хасыардааҥы биэриитэ төрөөбүт күнэ диэтибит уонна сааһын торутомточчу туолла. Үгүс көрөөччүлэр илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин, үтүө тылларын ыыттылар, махтанабыт. Уонна өссө бу ыытааччылар тустарынан саҥа күн биэрии хайдах салаллан саҕаламмытын туһунан бэртээхэй сюжеты көрүөхпүт. Бэнидиэнньиктэн субуотаҕа дылы күн ахсын 18 сыл устата Саҥа күн биэрии быһа эфирга Саха сирин уһугуннарар. Манна сонуннар, күн-дьыл туруга, экспертэр туһалаах сүбэлэрэ, республикаҕа буола турар тэрээһиннэр, доруобуйа, спорт, ыллам-ырыа, үөрэх эйгэтэ, онтон да атын араас хабааннаах теманы быыстала суох кэпсиир, көрдөрөр Саҥа күн. Риэлтор үлэтин туһунан кэпсиибит. 18 сыл диэн бу телевизионнайынан ыллахына олус өр кэм буолар. Биэрии бу маннык уһун үйэлэниитэ мин санаабар отот кистэлэҥэ. 18 сыллар тухары редакция үлэһиттэрэ, хас даҕаны көлүөнэ үлэһиттэрэ бары биир дьиэ кэргэн курдук тутуһан, доҕордоһон, олус айымньылаахтык, күнүһү күнүс диэн, түүнү түүн диэн аахсыбаккалар, отон этэргэ дылы били утуйар ууларын даҕаны умнан, аһыыр астарын да умнан туран дьэ олус бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ, сүүрбүттэрэ, көппүттэрэ, булбуттара, талбыттара буолар дии саныыбын. Дэлэҕэ даҕанан ВК-ҕа этиэхтэрэ да бу эн Саҥа күн редакциятыгар үлэлээбит буоллахына, телевидение оскуолатын ааспыккын диэн буолар. Саҥа күн бүтүн Россиятааҕы ТЭФИ регион күрэх финалиһа саамай үрдүк рейтингнаах биэриилэртэн биир бастыҥнара буолар. Биэриигэ кэккэ уларыйыылар бааллар, биллэн турар ол көрөөччү туһугар буолар. Ким эрэ сөбүлүүр, ким эрэ хом саныыр. Холобур, билигин сарсыарда 7 чаастан 9 чааска диэри тахсабыт. Бу күннэргэ биһиги тахсар бириэмэбит уларыйда, ол даҕаны буоллар биһигини көрөөччүлэрбит сүтэрбэккэлэ көрө олороллор, онон киһи үөрэрэ баар, саҥа күн рейтингэ бу сылтан сыл үрдээн иһэр. Биир сиргэ турбаппыт олох сайдыытынан тэҥҥэ хардыылаан социальнай ситимнэргэ уонна Ютубка итиэннэ Инстаграмҥа баарбыт. Ютубка биэриилэри үгүс киһи дойду хайа баҕар муннугар сылдьан көрөр кыахтаах. Онтон Инстаграмҥа бэлиэ күннэргэ күрэхтэри ыытан үгүс көрөөччүгэ бэлэх биэрэбит. Кэлэн иһэр тапталлаахтар күннэрин көрсө таптал баар диэн күрэххэ кыттыыны ылыаххытын сөп. Өссө даҕаны саҥа күн биэрии биһиги республика олохтоохторун дьиэлэригэр күөх экран нөҥүө кэлэн үөрүүнү, араас үчүгэй сонуннары, ырыалары, интириэһинэй ыалдьыттары өссө даҕаны бэлэхтии, билиһиннэрэ туруоҕа. Үлэлии сылдьар үлэлээбит биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлиибит, онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит, эһиэхэ эрэ анаан үлэлиибит. Онон күн ахсын биһигини кытта тэҥҥэ уһуктун. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Андрей Секретов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Деди курдук, күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрэбит туһунан Дьулус Иванов бэлэмнээбит бэртээхи сүрүтүн көрдөрдүбүт. Биллэн турар, бу биэриигэ бу нүргэни кытта биһэрэ буолбакка, манна үөһэ тыаһы-ууһу таҥан таһарааччылар, режиссердэр, таһаарар редактордар эмиэ үгүстэр, онон кинилэргэ уонна түрлээн ааспыт кэлигэлэрбитигэр биһиги эмиэ эҕэрдэ бастыҥын ыытабыт бу Оннук. Бүтүн сыалай халыҥ хамаанда үлэтэ-хамнаһа буолар буолаонун инникитин даҕаны кэлэктииппитигэр өссө даҕаны бу курдук үгүс элбэх көрөөччү биһирэбилин, үгүс элбэх саҥа сибиэһэй сонуннары, олус диэн бэртээхэй сюжеттары уонна оттон айымньылаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Олунньу 13 күнүгэр Ийэ тыл уну сурук-бичик күнүн бэлиэтиэхпит. Бу күнү көрсө Олоҥхо театра оҕолорго күн эрэли уонна Бэйбэрикээн биэс ынахта Бэйбэрикээн эмээхсин диэн куукуланнан испиктээкиллэри онлайн киэбинэн көрдөрөр. Ол курдук олунньу 12 күнүгэр диэри көрдөрүөҕэ. Билеттэри Олоҥхо театрын сайтыттан атлаһыаххытын сөп. Онно анал ссылка бар. Онтон бу туһунан сиһилии биһи кэлегебит бэлэмнээбит материалыгар билсэбит. Үйэлэри уҥуордаан кэлбит саха омук биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйа иитэр үөрэтэ суолтата аныгы үйэҕэ кытта көдьүүстээх. Манна айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы, дьүһүн кубулунуу, албын-көлдьүн майгы кэпсэнэр. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсиммит туох теневой били туохха экран через таҥас нөҥүө маннык күлүк түһэрэммит көрдөрөбүт. Туга буоллаҕына основата били китайскай теневой туохтан театртан ылбыппыт хэп идеятын. Бу курдук планшетнай куклаларынан туохха хыанаҕа оонньообуппутун видеоҕа устан бараммыт таһаарабыт. Бу маннык куклаларын холобур туойтарабыт, хамнатабыт диэбит курдук. Норуот тылынан уус-уран айымньылара саха тылын баайын, сүөгэйин сүмэтин, омукпут муудараһын, төрүт үгэһин көрдөрөллөр. Күн эрэл олоҥхо маҥнайгытын 2015 сыллаахха турбута. Бу кэмтэн ыла театр артыыстара үгүс дьааһылаларга, оскуолаларга Саха сирин улуустарын кэрийэ сылдьан, куукуланан испиктээкили дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн, көрөөччү үрдүк биһирэбилин ылаллар. Спектакльы оонньуурбутугар биһиэхэ 2-3 күн репетиция курдук бэриллэр. Ол онно кэлэммит хамсаныыбытын, ырыабытын, тойукпутун чочуйабыт. Сыана ортотугар остуол турар буолар. Ол остуол биһиэхэ бу аан дойду, сир курдук ыйыллар. Онтон була биһиги бу куукулалары илиибитигэр тутан тураммыт маннык ханна да хаспакка, бэйэбит көстөн тураммыт куукуланы маннык хамсатаммыт, бэйэбит ыллыы-ыллыы кинини хамсатан илиитин атаҕын хаамтаран оонньуубут. Худуоһунньук Дария Дмитриева талааннаах көрүүтүнэн оҥоһуллубут куукулалар сирэйдиин харахтыын, таҥастыын саптыын айымньы дьоруойдарын чаҕылхайдык көрдөрөллөр. Бу була куукула бэйэтэ маннык оҥоһуулаах. Манан бу илиитинэн тутуллар сөп. Маны биир эрэ киһи тутар. Мин бэйэм эрэ тутан оонньотобун. Бу маннык гына хамаайа уһуур. Хөп, ол иһин бу маннык курдук хамсатарга, төбөтүн иннигэр, кэннигэр, илдьэргэ киһиэхэ туох баар возможность ту. Онно була бу куукулаҕа туох мунна булааны маннык кэлэр. Бу бухатыырга үчүгэй буола хатаан, бу орто дойду дьонугар майгынныы хатаан муннун туран кэбиһэр. Киэргэнэ хатыыр, бэйэтин наһаа таптыыр, кыраһаабысса бэйэтин дойдутугар. Вот оннук курдук. Сирэйин тоҕо кирдээҕэй, пахай, чанчарык эбиккин буолбут. Эчикийэ суох, олору баҕас суох гынар дөрүдиэҥ дөбө. Но. Саха сирин олохтоохторун, күндү көрөөччүлэрбитин, кырачаан табаарыстарбытын, бу сахабыт тыла өбүгэттэн сиэттиһэн аҕалбыт сахабыт тыла баайбыт дуолбут сүппэтин туһугар бу олоҥхоҕо сыстын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сахалар бэйэбит туох баар баайбыт, омукпут чыпчаал муҥа өйө барыта олоҥхобутугар баар. Онон баһаалыста олоҥхобутун харыстыаҕын, сахабыт тылын умнумуоҕун. Олоҥхо театра сахалыы тыыннаах оҕолорго аналлаах биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйаны уонна Күн эрэл олоҥхону көрөөччүлэргэ Ийэ тыл күнүгэр анаан онлайн киэбинэн көрдөрүөҕэ. Зоя Попова инсценировката, туруорааччы режиссер Мария Маркова. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Андрей Лазарев. Ити курдук Дая Барашкова кири күләштірбіт Ханан Олоҥхо театра бу төрөбүт төрүт тыл сурук бичик күнүн көрсө Олоҥхо театры гытыр спектакльтерин туһунан сиһилии кэпсээтэ иһитиннэрдэ. Онон оҕолоргутун кытта эһиги Сахабыт сирин хайа баҕар муннугар олорон эрэн бу курдук бэртээхэй оҕолорго аналлаах испиктээхтэри көрөр кыахтанныгыт. Көрөөччүлэрбит суруктарын суруйан ыыталлар, ол иһигэр үчүгэй баайы хоһоон хоһуллан кэлбит унааҕан тиэрдиэххэ. Саҥа күн сандааран, хас биирдии дьиэҕэ сырдык сулус, үтүөҕэ кэрэҕэ угуйа, куруутун саҥаны саҕа, үөрбүт-көппүт ыытааччылардаах сахалыы саҥалаахха саҥа күнү саҕалааччы буола турдуҥ дуу өрүүтүн диэн биһи көрөөччүбүт суруйан ыыппытыгар махтанабыт. Сөп. Билигин салгыы Таатта улууһугар тиийэбит. Таатта төрүт олохтоохторо Анна Николаевна, Иван Иванович Унаровтар бэйлэрин олохторунан, үлэлэринэн үгүс дьоҥҥо холобур буолаллар. Кинилэр аҕыс бэһис уонна аҕыс ахсыс хаастарыгар үктэммит ытык кырдьаҕас дьоммут буолаллар уонна саха төрүт аһын аһаан, айылҕалыын, алтыһан, хамсаан-эмсээн хас үүнэр саҥа күнтэн үөрүүнү, дьолу эрэ сомсоллор. Билигин кэлэр сюжекка сиһили көрүөххэ. Таатта ытык кырдьаҕастара Анна Николаевна Уйбаан Уйбаанабыс Унаараптар биир олоҕунан олорор 62 сылларын усталаах туоратыгар хас биирдии үүнэр саҥа күннэрин үөрэ-көтө көрсөллөр. Оҕо саастарын сэрии ыар сылларыгар холкуос бүппэт үлэтин үмүрүтүүгэ аһарбыт, күөгэйэр күннэригэр барыны бары кыайар-хотор саастарыгар үлэни өрө тутан атаарбыт дьон билигин даҕаны быар куустан олорбокко, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстэһэр, үчүгэйтэн кыра оҕолуу истиҥник үөрэр майгылаахтар. Анна Николаевна хас эмэ сылтан бэттээх чаанньыктары мунньар идэлэнэн, билигин коллекциятыгар 70 араас бэйэлээх чаанньык ааҕыллар. Мин оҕо эрдэхпинэ биир эмэ үрүҥ чаанньык баар буоллаҕына, таас чаанньык баар буол алдьанан хааллаҕына, ньалбаннан ол дэлби үүйэн баран дьэ ол биһи онно да ымсыырар буоларбыт. Биһиэнэ наар биһи дьарыҥы дьон гэнэ тимир чаанньык буолааччы. Онон бу чаанньыктары мунньабын. Коллекционербын. Германияттан тиийэ бааллар, Кытайтан тиийэ бааллар. Бу Турцияттан кытары кэлэн турар, Москваттан кэлэн тураллар. Те ол курдук Польшаттан тиийэ бааллар. Бу оҕолорум, сиэннэрим, аймахтарым бардахтарына кэллэхтэринэ кэһиилэрин аҕалааччылар. Уонна туох даҕаны киһи үөрэр, мунньан мунньан бу мээлэрэ мунньуу буолбатах. Бу дьону сэргэни кытары Хуруйсар арыйа эдэрим буоллар, омугу да кытары хуруйса олоруохпун сөп этэ. Унаараптар үйэлээх саастарыгар бүттүүн дьиэ кэргэнинэн сир асчыттарынан, булчуттарынан, үүнээйини хото үүннэрэр оҕуруотчуттарынан биллэллэр. Дэлэҕэ даҕаны Анна Николаевна бэйэтэ санаатыттан түөрт сүүстэн саҕалаан 4000-ҕа тиийэ сибэкки араскытын тартаран, түөлбэбит кэрэ-бэлиэ сирдэрин сибэккинэн симиэ дуо? Аҕам саастаах кэргэнниилэр билигин эмиэ Олорор уопсай дьиэлэрин таһыгар сайын аайы сибэкки үүннэрэр үтүө үгэстээхтэр. Ыал ийэтэ, эбэтэ бу сири-уоту бүтүннүү тилийэ тэнийбит дьаҥ-дьаһах кэмигэр хайдах туттуохха-хаптыахха, харыстаныахха диэн ыйытыыга сүбэлэрин үллэһиннэ. Быалларга дөссө күүскэ оҥороммун 34 төдөн 5 мүнүүтэ тиийэ кэлим хас сарсыарда Херээкэлээбэтэхпинэ олох кыайан хамсыы охтубут буолабын. Херээкэлээтим даҕаны, төһө даҕаны көһүйэн турбут буоллаххына, сонно тута барыта ааһан кэлэр. Уонна тымныы уунан нархуннар иккиэн. Билигин пока тохтуу сылдьабыт. Аҕабыт эпэрээсилэммитэ, ол иһин тохтуу сылдьа, онтуга аастаҕына эмиэ хуунуоҕа. Мин эмиэ кыратык тохтуу сылдьабын. Онтон сарсыарда аайы аһылыкка күөччэх, сүөгэй күөччэх сүөгэйинэн йогурт, творог, овсянка хааһы, эбэтэр манна хааһы сиибит. Ону таһынан сылаас үүттээх чэй. Остуолбутугар куруутун биһиэхэҕэ адьас миэхэ куруутун-куруутун үйэм тухары луук итиччэтэ луугу уонна чеснок баар буолла чесногу кырбаан баран бөлүһэҕэ иһиккэ ууран кэбиһэрдэлээхпин. Аһылыккытын кытаатыҥ, оҕолоргутун харыстааҥ, дьыл кэминэн көрөн үчүгэйдик таҥыннаран көрөн-истэн үчүгэй иҥэмтэлээх аһынан аһатан дойдугут этинэн этинэн үүтүнэн үрүҥ аһынан, отонунан, кыһыннары-сайыннары онон оҕолоргутун аһатар буолуҥ. Биһи былырыын ыарыы турбутугар быырпах оҥостонаары иһэр этибит. Быйыл буоллаҕына быырпаҕа кыһыҥҥы тохсунньу да иһэн бараммын билигин үөрэ отун отун оҕолорбут даҕалан биэттэрэ. Ол онон үөрэ оҥостон иһэ олоробут. Бу барыта мөһыныахпар доруобуйа наһаа күүстээх туһалаах быһыылаах. Онон бука бары Оҕолорбутун инники инники күөҥҥэ тутаммыт чөл доруобай олоруоххайын диэн барыгытыгар барыгытыттан көрдөһөбүн. Өрүү сэргэх кэпсээннээх ыалдьытымсах саха сайдам ыалыгар унаараптарга эргиччи этэҥҥэ буолууну, төгүрүччү дьоллоох түгэннэри, саҥа күн тосхойор бастыҥ үөрүүлэрин баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн Таатта. Үйэлээх таптал туоһулара Анна Николаевна уонна Иван Иванович Унаровтарга өссө даҕаны чөл кытаанах доруобуйаны ити курдук этэҥҥэ күлэ-үөрэ сылдьалларыгар баҕарабыт. WhatsApp-ка биһиэхэ хаарыска көтөн тиийэн кэллэ. Ол курдук сотору кыһыл көмүс сыбайабыбыт Нөмүгүттэн Светлана, Валерий Павловтар бу курдук бу кэлиэн бу биһиги Инстаграммыт ыытар куонкуруһар анаан-минээн ыыппыттар буолаах наһаа үчүгэй. Аха, эһиги бу конкурска тапталлаахтар күннэрин көрсө үйэлээх таптал туоһулара оннотон бу курдук хаартыскаларгытын утро НВК Саха диэн Инстаграм сирэйбитигэр ыытаарын, ааккытын, суолгутун, дьиэ кэргэҥҥит туһунан оттон кылгастык билиһиннэрэн ыыттаххытына олус үчүгэй буолуо этэ. Таптал бар диэн хаартысканан конкурска кыттыҥ, хаартыскаларгытын суруйан ыытаарын. Күндү көрөөччүлэрбит бу сырда биһиги Саҥа күн биэрибит үлэтин түмүктүүр, бүгүҥҥү биэрин салайын ыттыбыт Ньургуяна Ботуева Роман Алексеев сэргээн көрбүккүтүгэр махтанабыт. Хассын көрсүөхпүт, этэҥҥэ сылдьыҥ, Чөл, чэгиэн буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ.